ha jahecháta umi pekádo ikatúva ñandénte japerdona ha avei jahecháta umi pekádo katuete oñemombe'u va'erã umi ansiánope. Avei jahecháta mba'érepa Jehová oipota ñande ñañoperdona ha mba'éichapa upéva ñandéve voi ñanepytyvõ. Así que jahecháta umi beneficios de perdonar, ¿no? Heta mba'e porã ogueru ñandéve hína jajapóvo ko mba'e, japoroperdona. Upévare jajapóta pe primer porandu, primer párrafo. Mba'e promésapa Jehová ome'ẽ umi oñarrepentívape ipy'aite guive? Hermana eh, Gertrudis. En Isaías 1.18 he'i, Pende pekadokuéra pytãramo jepe tuguýicha opytáta morotĩ asy pe niéveicha. Esto nos muestra que, que el profeta Isaías, Jehová nos prometía, ¿no? A través del profeta Isaías, de que pasaría esto, ¿no? De que si nosotros pecáramos y nos, nos arrepentimos, Jehová va a hacer que, o sea, Jehová nos perdona, ¿no? Y que esos pecados van a quedar blancos como la nieve. Muy bien, muy bien. Upeichaite. Ha será que Jehová ñaneperdonasénte? Ika, perdón, al revés. ¿Será que Jehová ikatúnte ñaneperdona? Hermana Luisa. Ya le la... Va, ahí está habilito. Ahí está, listo, Luisita. Ah, Jehová no solo ñaneperdonasénte, sino ñañearrepentíramo de corazón, ha'e ñaneperdona seterei voi he'i. Así que upéva jareko la seguridad odependéva ñanderehe, la ñande actitud avei. Ahí está. Upeichaite, iporãite upéva, ajépa. Ndaha'éi ke ha'e ikatúnte, sino ojaposeterei voi hína upéva. Odependéntema ñanderehe. Excelente. Porandu dos, he'i, Mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe enterovéndi? Hermana Cristina. Sí, ñande ñañeha'ãmbaiteva'erã ñaporoperdona ¿no? Porque Jehová ningo oipota voi ñande jajapo upéicha. Ñambohasa reíntema umi jejavy mimi jarekóva oñondive. Ahí está. Muy bien. Ha pe jatopa heta texto ñanemokyre'ỹva jajapo hag̃ua upéva, ajépa? Hermana Juanita. Jahecháke ápe ha'e Jesús he'i ñandéve ajépa ñaneinvita ñaperdonávo ñande rapicha ha Pedro he'i guare chupe mboyve siete veces pa no ha'e he'i que 77 veces ndaha'éi siete veces nte ñaperdona ñande rapichápe así que upéicha jacopiáta hína Jehová ejemplo he'i porque ha'e operdonambaite ñandéve ñane rembiapo vaikue así que ñapensa porã va'erã ndaha'éi ñaperdonáva ha upéi ñanemandu'a jey ha hasy jey ñandéve, no upéva nde'iséi, sino que 77 veces ñaperdonárõ jaborra ñane mente y Jehová he'iháicha pe tuguýicha pytãramo pe ñande pecado, pe ñande falla, no opytárã avei pe nieveicha, pe mandyju morotĩháicha opytárã pe ñane mente pe ani ñanemandu'a ha ñanemandu'a pe ñande rapicha ofalla ñanendivéndi. Muy bien, upeichaite. Gracias, Mande Juanita. Hermana Jerónima o Miguel. Isaías 55, 7 he'i que ñande ñañe iñañáva ojapo cosa ivaíva. Entonces, upéicha rupi Jehová ejemplo jaraháta ñande ñanderesaráiva'erã umi mba'e vai siempre oĩva ñande retepýpe ha jepa jatrata jajapo iporãva ikatu hag̃uáicha jareko pe ejemplo Jehová ojapoháicha. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei avei Jerónimo. Sí, ko'ã texto katuete jajepy'amongetárõ hese ñanemomýita japoroperdona hag̃ua. Ajépa. Upévare ko'ág̃a el 3 omete ñande pe adelanto, mba'épa jahechavéta hína ko artículo-pe. Porandu 3 he'i, mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Familia Portillo. Ñambohováita ko'ã porandu. Mba'eichagua pekádopa katuete ñamombe'u va'erã umi ansianokuérape? Muy bien, upeichaite. Péva peteĩ porandu ñambohováita hína. Ambue mba'e? Hermana Natasha. Avei, mba'éichapa Jehová oipota ñande ñañoperdona ha unos cuanto hermanokuéra experiencia ohasa asyva'ekue otro pecado káusare. Exactamente. Muy bien. Así que ko'ã mba'e jahecháta ha avei ñaneimperfecto ramo jepe, ñande jahecha haguéicha ikatu hína jasegi Jehová ejemplo, japoroperdonáva. Así que jahecháta ko'ã mba'e. Pe primer subtema he'i peteĩ hermano opeka vai jave. Porandu cuatro parte a he'i, mba'épa ojapo va'erã peteĩ hermano ho'áramo peteĩ pecado ivaívape? Familia Espínola. Sí, he'i ko'ápe que tekotevẽha oñembo'e Jehovápe ha ojerure chupe operdonami hag̃ua chupe, avei tekotevẽ oñe'ẽ umi ancianokuéra ndive. Muy bien, upeichaite Nancy, iporãiterei la nde comentario. Así que péva la ojapo va'erã umi opekáva. Ha pe otro porandu he'i, mba'e responsabilidad oguereko umi anciano? Hermana Magdalena. Ha oguereko la responsabilidad he'i que oipuru iñe'ẽ ohechauka hag̃ua peteĩ pecador-pe oñemosẽ oñemosẽta congregación-gui térã nahániri. Así que ha'ekuérape tuicha la responsabilidad orekóva, pero he'i que ochuka ñandéve que la Biblia rupive ha'ekuéra ojapova'erã upéva, no? Muy bien, upeichaite. Ahora bien, mba'eichagua pecado-pa hína la tekotevẽva oñemombe'u umi anciano-pe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ ko persona-pe? Mba'éichapa ikatu jaiko upe? Hermano Gabriel. Ho'áramo umi Satanás ñuhãgui, que apóstol Pablo omombe'u va'ekue Primera a los Corintios capítulo 6-pe. Por ejemplo, la inmoralidad sexual, la borrachera y una serie de cosas más, ¿no? Que es, está delineada aquí por Pablo. Muy bien, exactamente. Ha jaháramo pe nótape, pe información, pe ñemañaha ositáva hína ápe, ikatu jahechakuaa mba'épa hína umi mba'épa jajapórã en cada caso. Ajépa, mba'épa ñanembo'e ko Atalaya del 15 de abril de 96, de la pregunta de los lectores. Hermana Débora. Ha upépe ohechauka que umi anciano-kuéra oñeha'ã oheka umi principios bíblicos oĩ oĩva envuelto, no? Ikatu haguáicha odecidi porã. Ha ndaha'éi que ha'e ojapo la, la opensávante, no? Sino que oguereko en cuenta Jehová opensáva ha oñeha'ã ojapo ha'e oipotaháicha, no? Ha upéicha ikatu ojapo pe odecidi peteĩ hermano o Más o menos. oñemosãso térã Muy bien, Débora. Muy bien. Upeichaite hína. Así que jaguereko en cuenta que oĩ cosa ikatúva ha'éva personal ñande ikatúva ñaperdona ñande hermano-pe, jepa. Pero oĩ directamente ñande. Pero oĩ ambue cosa que tekotevẽ omyatyrõ la situación Jehovándi. Upéva tekotevẽ oñembo'e Jehovápe, oñemongeta umi ansiánondi. Ha mba'e mba'épa oguereko en cuenta umi ansiáno ikatu hag̃uáicha oipytyvõ ko tapichápe? Mba'e porandu ikatu hikuái ojapo ikatu hag̃uáicha ohechakuaa? Porque jahecha que chupekuéra avei no no nokorrespondéi he'i operdonátapa térã nahániri chupe. Jehová la ojapo upéva. Eh, familia Agüero. Ha ko'ápe he'i que upéra, upéra, upearã umi anciano ogueraha en cuenta ko porandu, pe persona pa opeka ra'e oikuaa porãramo jepe ivaiha upe ojapóva, oño oñoĩsĩpa ra'e pe pekádo, ha opeka hína oiko ra'e peteĩ tiémpore, tiémpore térãpa ko'ág̃ante ko upe pekádope pekádope. Muy Ha bien, Gladys. iñimportantevéva katu oñearrepenti ipy'aite guive, he'i. Oĩpa prueba ojechauka ojechaukáva Jehová operdonáma hague chupe. Upeichaite. Así que ko'ã porandu umi anciano oguereko en cuenta, ajépa, oñemongetáramo ko'ã persona. Pero jahecháta ko'ág̃a párrafo 5-pe mba'éichapa ou porã pe congregación-pe umi mba'e ojapóva umi anciano-kuéra. Hermana Cristina. Y ou porãpa porque pe, pe pecador no oñearrepentírivape oñemosẽ congregación-gui ha péicha ojeprotege umi otro Jehová siervo, no? Ani hag̃ua ova hesekuéra pe pecador opensa lája. Avei pe pecador ikatu la disciplina oayuda o estar otra vez bien con Jehová. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Upévare ojapo porã congregación. Hermano Gabriel. Ahí está Belito Gabriel. Pero, Ahora sí, no te escuchamos la bueno. primera parte. A lo mejor justo no era lo que preguntabas, pero hay una clave en Mateo 18, 18, donde Cristo Jesús mencionó lo desatado en el cielo y desatado en la tierra. O sea, los ancianos tienen que tratar de discernir con el apoyo y el Espíritu de Jehová, porque esto no es cosa de los ancianos, sino es la intervención de Jehová por medio de su Espíritu, para ver que lo que Jehová piensa sobre este caso en especial es lo que están haciendo los ancianos, que es lo difícil poder discernir, porque nosotros como humanos no podemos, pero Jehová, por medio de su Espíritu, ayuda a los ancianos a poder discernir si está arrepentido y merece el perdón de Jehová o no está arrepentido y no lo merece. Ah, ya está. Muy bien. Francisco y Omica. Upévare umi ancianokuéra oñeha'ãmbaite va'erã omoĩ en práctica umi mba'e ojedesidímava yvate, yvágape ja'eporãse g̃uarã. O sea, upéva ha'e la ñande trabajo de los ancianos. O sea, mostrar o reflejar lo que ya se decidió en el cielo. Muy bien. Upeichaite. Así que ñanemandu'a va'erã ko punto. Ancianokuéra ndodecidíri oñearrepentípa ha'épa pe oñeperdonápa térã nahániri chupekuéra. Péva la odecidíva hína Jehová. Pero la ñande, los ancianokuéra ojapova'erã ha'e odecidi Jehová opensaháicha. Ha upearã tekotevẽ o he'i haguéicha hermano Gabriel ha avei Francisco ojegia la Biblia he'ívare. Jepa, oipuru ko'ã porandu, oñembo'e Jehovápe, péicha ikatúta ojapo pe he'íva hína Mateo 18, 18. Ha upe oipytyvõta congregación-pe, no? avei pe opeka va'ekue. Ko'ág̃a jahechami pe porandu 6. Ikatúpa Jehová operdona jey peteĩ pekadór oñemosẽ va'ekue kongregasióngui? Emyesakã. Hermana Jerónima. Ikatu, pero upearã peteĩ pekadór oñearrepentiva'erã ha la ancianokuéra ohechava'erã pe arrepentimiento oguerekóva ikatu hag̃uáicha oñekonsidera jey como un hermano, porque Jehová iñamorosoiterei upévare ome'ẽ pe oportunidad pe persónape ikatu hag̃uáicha oñearrepenti pe hembiapo vaikuégui. Muy bien, upeichaite. Hermana Débora. Jareko umi textos, no? Ñanepytyvõva ñantende upéva, porque ohechauka pe parábola de pe hijo pródigo, no? Upépe ohechauka que ha'e oñeme'ẽ en cuenta, ha'e ou jey oheka itúva, pero upearã ohasa pe tiempo, no? Ha ha'e upepete. Ha lo mismo ohechauka ipahápe, no? Pe ejemplo de Manasés, que ha'e ivaieterei la ojapo va'ekue. Sin embargo, oñearrepenti ipy'aite guive ha Jehová ohecha upéva ha upévare operdona chupe. Así que upéicha avei ikatu ojapo umi oñeha'ãva ou jey ha oñearrepenti. Upeichaite, upeichaite, importante ko mba'e jaikuaa. Hermana Gertrudis. E inclusive hasta los pecados más graves, ¿no? Porque en 1 Timoteo 1:15 dice, esta afirmación es digna de confianza y merece ser totalmente aceptada. Cristo Jesús vino al mundo para salvar a pecadores. De todos ellos yo soy el peor, ¿no? Si recordamos al apóstol Pablo de todas las cosas que hacía antes, ¿no? De ser cristiano. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a jahechamína párrafo 7. Mba'épa he'ise ñaperdona peteĩ opeka vai va'ekuépe ñane kóntrape? Pe parte otokáva ñandéve. Hermana Sabrina. Sí, primeramente ko'ápe omyesakã mba'épa nde'iséi, no? Nde'iséi ñanderesarái, no? Pe persona ojapova'ekue ñanderehe, no? Peteĩ mba'e ivaíva jepe hi'arive igrave upéva, no? Sino que pe revista Atalaya hesakã porã he'i que jaheja Jehová cárgope ha ha'e oñencargáta, no? Upe situación-gui ha ojapóta justicia itiempoitépe. Ahí está. Muy bien. Ha ifácilpa ko mba'e? Hermano Javier. Ha naifácil porque jahecha que Jehová oporohusga hekoitépe porque Jehová ohechapaite. Ñande no, upévare sapy'ánte katu ohasa peteĩ tiempo ojehechauka hag̃ua, no? Pe falla térã ikatu ñande ñaperdona, no? Jepe ojejapo ñanderehe algo ivaíva, no? Pero siempre jahechava'erã que Jehová, Jehová, jahechava'erã Jehová cargo, porque jaikuaa que ha'e siempre ojapóta oñekotevẽva ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapy, no? Muy bien. ¿Y quiere decir esto que nosotros tenemos que decir, bueno, espero que Jehová te castigue por lo que hiciste? ¿Quiere decir que hagamos eso? Ahí, bueno, yo estoy dejando en la mano de Jehová. Hermana Luisita. Nahániri, ñande ñande jahejárã Jehová pópe porque ha'e la juez injusto si bien por tiempo ikatu ñanembopy'a vai o ñandepy'aro entero mba'e, pero ñaconfiáramo Jehovápe la ha'e al debido tiempo omoĩta las cosas en su lugar, ya ñaha'arõnte arã upéva upeichaite oiko. Ahí está. Y vamos a ver por medio de ejemplo. A ver, Fran o Mica. Avei ohechauka ñandéve que ñande ñaperdonávo jaheja hína Jehová pópe. O sea, ñande ya ja'éramo no, jaheja Jehová tandekastiga nañaperdonái. Así que upéva jahecha oĩ va'erã la diferencia upépe. Ñande ñaperdonávo ñande rapichápe umi mba'e oikóva ñanderehe jaheja hína Jehová pópe opa mba'e. Ahí está, muy bien. Por eso ahora vamos a ver por medio de ejemplos, ¿no? Ñantendéta ejemplo rupive, mba'éicha va'erãpa hína, mba'épa he'ise ko mba'e. Hermanokuéra ohasa va'ekue, ajépa. Pero ñepyrũrã jahecháta pe porandu, mba'érepa Jehová oipota ñaperdona? Porandu 8, he'i, Mba'éichapa ñande jahechauka jaagradeseha Jehová imba'eporã haguére ñanendive? Hermana Cristina. Ñande añetehápe jaagradecéramo Jehová imba'eporã haguére ñanendive, upéva ñañemo'õita ñaperdona hag̃ua ñande rapichápe. Pero ko párrafo he'i que ñañe ñande ñaperdona hetavéramo ñande rapichápe, upéva ndaikatuiha ñambojoja mba'éichapa Jehová imba'eporã ñañendive ñaneperdonávo Jesús rupive. ¿Por qué dice la atalaya esto? Porque lo que puedan hacer contra nosotros otras personas, que lo cual tendríamos que perdonar, no tiene la misma gravedad de lo que nosotros hacemos para con Jehová. Porque Jehová es nuestro Dios, nuestro Padre, nuestro Creador. Y cuando pecamos es una ofensa muy grave para Él. Y nuestros hermanos o nuestras semejantes nunca van a llegar a ese grado de pecar porque nosotros no somos su Dios, ni somos sus dueños. Entonces, una manera de pensar es que Jehová nos perdona totalmente, ¿no? Upeichaite, iporãiterei, Cristina. Ha jaguereko peteĩ ejemplo ohechauka porãitereíva ñande upévape, Jesús he'iva'ekue, ajépa, Mateo 18, 23 al 35. Ñahesa'ỹjóramo ko ejemplo, mba'épa ohechauka ñandéve? Jaleévo, mba'éichapa ñañeñandu ñande. A ver, hermana Jerónima. Ha upépe jahechakuaa pe ejemplo rupive ha'épa Jesús ome'ẽva'ekue pe rey peteĩ esclavo derecho de 60 mil millones de, ¿cómo es? De dinarios, ha'épa hetaiterei upéva. Ha upéi operdona chupe ha upéi oho ha'e pe michĩmíape o noperdonái, quiere decir que ñande Jehová renondépe ñaperdonakuaava'erã la ojejapóva ñanderehe, porque ñande jadeve voi Jehovápe ome'ẽ haguére ñande las vidas, ha'e entero mba'e ome'ẽ ñandéve. Ha ha'e nunca norreclamái ñande la jajapóvare, ha siempre ñaneperdona ha ñande upéicha avei la gente-ndi, a pesar de que ojapo vaírõ jepe nderehe. Ajépa upéicha. Así que jaleéramo ko, ko ejemplo, ko parábola, jahechakuaa que nos indigna, ¿no? Ver esta situación. Como ko esclavo oñeperdona chupe hetaiterei ha ha'e noperdonakuaái pe ikoesclavope. Mba'épa ohechauka ñandéve upéva? Hermana Sabrina. Y que heta vece ñande jaactua ko esclavoicha, no? Porque okosta ñandéve ñaneperdona ñane hermanokuérape orekóva peteĩ deuda michĩva ikatu ja'e chupe ñanendive, ¿no? Pero Jehová cada día ñaneperdona, ¿no? Como el amo, ¿no? Operdona ñandéve umi pecado igraveva jakometéva. Así que ñañeha'ãva'erã jajepy'amongeta ko ejemplo-re ha kóva ikatu omomýi ñandéve, ¿no? Ñaneperdona hag̃ua ñande rapichápe. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a jahechamína otra razón jaguereko japoroperdona hag̃ua. Upearã ñepyrũrã ñaleemi Mateo 6, 14 ha 15. Mateo capítulo 6, versículo 14 ha 15. Hermana Rox. A ver, vamos a ver a Pablito, justo levanta. A ver, Pablito, vamos a leer. Dice, Pepe perdonáramo pende rapichápe hembiapo vai, Perú oĩva yvágape peneperdonáta avei, pero na napeperdonáraimo pende rapichápe hembiapo vai, pende Ru oĩva yvágape noperdonamo'ãi avei pende pene rembiapo vai. Muy bien. Gracias, mande Pablo, y por la lectura. Porandu 9 he'i, Mávapepa Jehová oiporiahuvereko. Hermana Juana. Jehová oiporiahuvereko umi ifiélvape chupe ha oñeha'ãvape, no? Por ejemplo, Jóbpe ha'e ifiel va'ekue Jehovápe ha ha'e tekotevẽ kuri ohasa pe por ejemplo, momento ivaívape ha oikotevẽrõ guare umi iñamigokuéra oñe'ẽ vai hese, no? He'iháicha ko'ápe iñamigo gua'u, porque peteĩ amigo ndapéichai. Avei ifiel arã hendive kuri en el momento ko ohasávape ha'e. Pero Jehová he'i que omanda Jóbpe oñembo'e hag̃ua umi iñamígore, o umi iñamigo gua'úre, no? Ha he'i que Job ojapo rire upéva Jehová obendeci hague chupe. Ha iporãiterei che gusta avei pe he'íva Jesús, no, ombo'e akue idiscipulokuérape ha ombo'e akue oheja ko ñembo'e ñande, por ejemplo, pe Padre Nuestro-pe he'íva castellano-pe, no, perdónanos nuestra ofensa, así como nosotros perdonamos a nuestro semejante, ¿no? Así que ñande raẽ ñaperdona, ñaperdona pe ñande rapichápe, pero ñande py'aite guive, ikatu hag̃uáicha avei ñande Jehová ñaneperdona umi mba'e jajapóvare, ja'errávare, ¿no? Muy bien. Upeichaite, Juanito. Así que iñimportante ko mba'e. Ajépa. Ha Job ejemplo ohechauka ñandéve que pe paso mávapa ome'ẽra'e va'erã. Pues Jehová he'iháicha Juanita he'i peteĩ mba'e Jóbpe. Hermano de familia Espínola, perdón. Sí, ha jahechaháicha Job, ajépa ha'e hendive la ojefalla, pero sin embargo ha'e jey ome'ẽva la primer paso. Entonces, péva ohechauka ajépa Jehová ojevore chupe, ha ha'e ojapo pe ñembo'e umi ofalla va'ekuéndi hendive. Ha péicha Jehová operdona ajépa avei umi Job-ndi ojavy va'ekue. Ahí está. Ha pe resultado ha'e operdona haguére umi ko'ã tapichápe, ko'ã kuimba'épe, mba'épa ha'e? Francisco, Mica. Pe resultado ha'e que Job upéi Jehová oipe'apaite chugui umi mba'e vaiete ohasa va'ekue, obendeci chupe. Ha upéicha avei ñande, si bien ko'ág̃a ndoipe'amo'ãi ñandehegui milagrosamente umi mba'e vai jahasáva, péro ome'ẽta ñandéve pe py'aguapy ñaikotevẽva jagueropu'aka hag̃ua umi situación. Ahí está, muy bien. Aníkena jaduda upéva, che hermanokuéra. Japoroperdonáramo Job, Job ojapo haguéicha, ñandéve avei Jehová ñanebendecíta. Jaleemína, por favor, Efesios 4, 31 y 32. Mávapa oleese. Efesios capítulo 4, 31 a 32. Efesios 4, 31 a 32. Hermana Sabrina. Aníkena ni mba'evéicharõ pendepy'arõ, pendepochy, perrenegavaipa, pejoguerosapukái, peñe'ẽ vai ojuehe ni peneñaña. Peipe'aitékena pendejehegui ko'ã mba'e. Upéva rangue penemba'eporãva'erã oñondive, pejoporiahuvereko ha peñoperdonava'erã pende py'aite guive. Ñandejára pereperdona haguéicha avei ipy'aite guive Cristo rupive. Muy bien, gracias manera lectura. Mba'éichapa ñaneperhudika ñandepy'aróramo? Hermano Sergio. Ajépa tuichaiterei ñane ñaneperhudika ñandepy'aróramo, porque he'iháicha ápe, no? Por ejemplo, pe ha'e como ja'úva veneno, no? Dice, ñandénte jajeperhudikáta, ndaha'éi pe ojapova'ekue ñanderehe mba'e vai, no? Alguno quizá opensa que ho'u veneno ha operhudika ótrope, no? Pero ndaha'éi péicha, no? Ha avei he'iháicha Proverbios 14:30, no? Porque también operhudika ñande salud. Upévare iporãta iporã ñandéve, no? Jaseguíramo pe consejo, jalee kuri, no? De Efesios 4, 31 al 32. Ahí está. Muy bien. Hermana Roxana. Ha avei ñaneperhudikáta ñande relación Jehovándi, no? Porque ha'e voi ojerure ñandéve de que jaipe'a ñandehegui pe py'aro, no? En Salmos 37, 8 he'i que ñanembohasa ñandehegui pe pochy ha ani ñandepy'aro. Entonces si jaipota jaservi vy'ápe Jehovápe, jasegi va'erã ko'ã consejo. Muy bien. Iporãiterei nde comentario, Roxana. Gracias, man. Así que es importante ko'ã mba'e. Aníke ñañenvenena hína. Ajépa. Pe py'aro ha'e hína péva peteĩ venenoicha. Pero jahecha ambue mba'e jaevitava'erã. Jaleemína Romanos 12, 19 al 21. Familia Espínola. Che ermanokuéra pohayhuetéva, ani peñevenga, peheja Ñandejára tohechauka ipochyha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta ha amyengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Péro ne enemígo iñembyahýiramo, emongaru chupe, ha iju'uhéiramo eme'ẽ chupe y ho'u hag̃ua. Pejapóramo upéicha pemoĩ hína tatapỹi iñakã ári. Ani reheja pe ivaíva ipu'aka nderehe, síno siémpre ejapo iporãva ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vaíre. Muy bien, iporãiterei Nancy la nde lectura. Porandu 11, Mba'épa he'i la Biblia pe venganza-re? Familia Portillo. La Biblia he'i ke ndajajevengái va'erãha, síno jaheka va'erãha Jehová pópe upe mba'e. Versículo 19 he'i ke ha'e oñevengataha, ndaha'éi ñandéve, pórke Jehová hustísia oĩ perfékto. Upévare ikatu ñaime segúro ke Jehová ojapotaha pe iporãvéva ha oñevengataha itiempoitépe. Ahí está, muy bien. Upeichaite iporãiterei la ne comentario. Ha ko'ág̃a jahechauka, jahecháta mba'éichapa ñande jahechauka jajeroviaha Jehováre. Párrafo 12 he'i pe porandu, Mba'éichapa ñande jahechauka jajeroviaha pe Jehová hustísiare? Ikatu ñanepytyvõ avei pe ta'anga jahecháva hína ha pe texto bíblico. Hermana Cristina. Abraham he'i que Jehová ha'e pe juez de toda la tierra, no? Y juez iporãvéva. Upévare che ahecháramo Jehová pópe ko'ã mba'e, katuete ojapo ojapóta justicia. Ahí está. Muy bien. Pero jahechaguéicha ndaifácil jetu'u ha ñane méntepe ikatu ojere ko'ã mba'e. Mba'e opromete ñande Isaías 65, 17? Mba'épa oikóta ko'ẽrõite? Familia Espínola? Hay que perdonar. Excelente, Santo. Muy bien. Upeichaite. Upeichaite hína. Hermana Sabrina. Sí, y pe promesa oĩva Isaías 65, 17 realmente ñaneconsola, ¿no? Porque upépe opromete ñandéve que pe mundo pyahúpe ni naimandu'avéima umi mba'e vai oikova'ekuére, ¿no? O ojapova'ekue alguien, ¿no? Ñanderehe. Así que upe tiémpope ojejapóta realmente justicia, ¿no? Porque ko tiempo quizá la persona katu ojerure ñandéve perdón, ¿no? Pero ndojesolucionái las cosas porque opyta ñane mente upe suceso, ¿no? Pero realmente mundo pyahúpe sí, ojejapóta justicia porque ñanderesaráita ko mba'e. Muy bien. Ko'ág̃a jahechami pe otro subtema. Jahechaguáicha jahecháta alguna experiencia ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha jahupyty ko mba'e. Umi beneficio jahupytýva japoroperdonávo. 13 ha 14 he'i, Mba'épa nde reaprende Tony ha José experiencia-gui? Hermana Magdalena. Bueno, así que ñandéve que Tony ha José experiencia y que Tony oñepyrũ estudia la Biblia, ¿no? Porque he'i que ñandéve que José ojuka iñermánope, ¿no? Ha ha'e oñevengaseterei hese, ¿no? Pero he'i que oestudia rire la Biblia, he'i que umi testigo de Jehovándi, este, pe estudio de la Biblia rupive ha'e oaprende que que tekotevẽha okambia umi ha umíva he'íva apytépe ndovaleiha oiko che pochy ha ipy'aro, no? Upéi Tommy ojebautisa rire he'i tiempo rire oñenombra chupe anciano. Ha mba'eichaitépa ha'e he'i oñesorprende raka'e oikuaárõ guare que José oiko hague chugui testigo de Jehová, no? Ha upépe he'i ojotopa José ndive ha he'i que mborayhúpe ha'ekuéra oñoañuã ha oñoperdona, no? Ha upéva iporãiterei porque he'i ñandéve ko'ápe que que ñande, no? Jadecidíamo ñaperdona umi operhudikavaitei ñandéve, no? Pe iporãitei ñandéve g̃uarã. Muy bien. Qué difícil situación, ¿no? Ojuka iñermano. Entonces, ikatúpa ñaperdona umi ojapo vai va'ekue ñanderehe? Fran o Mica. Bueno, este ejemplo nos muestra claramente, ¿no? Hasta dónde tiene que llegar o debería llegar nuestro perdón, ¿no? Hacia las personas, ¿no? Que por ahí si nos sentimos ofendidos o nos hicieron algo. Bueno, el caso de este hermano muestra claramente, nos hace pensar, ¿no? ¿Qué haríamos nosotros si nos sucedería lo mismo? Bueno, eso es, cada uno lo tendría que responder, ¿no? Pero nos muestra umi beneficio jahupytýva ñaporoperdonáo. ¿No? Así que nos muestra hasta dónde y cómo es Jehová con nosotros, ¿no? Porque en realidad nos beneficia, ¿no? Beneficia nuestra salud, no solo espiritual, emocional, mental, y bueno, como en el caso de este hermano, consiguió paz, py'aguapy, ¿no? Ome'ẽ Jehová a este hermano. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Jahecháta otro ejemplo. El 15 ha 16. Mba'épa nde reaprende Peter ha Sue experiencia-gui? Avei oiko hesekuéra peteĩ mba'e vaietereíva. Mba'épa ojapo hikuái? Hermana Jerónima. Ha he'iháicha ápe ha'ekuéra pe isalónpe había sido oñemoĩ peteĩ bomba ha jepaha okapu la bomba ha olastima vaieterei pe kuñakarai pe ñane hermana-pe, upévape ha Peter-pe avei he'i. Pero con el tiempo ohasa he'i ha'ekuéra ndeipy'arói porque ontende que hikuái Jehová ome'ẽha chupekuéra pe py'aguapy. Ha a pesar de que muchas veces he'i oñesentíve jave hikuái oĩ vai jave, ndohechaporãi jave sua, he'i que ha'ekuéra siempre imandu'a, pero oñembo'e Jehovápe ha mbeguekatúpe hesarái ha ndaipochýi hikuái ha ndaipy'arói pe ojapovakuére pe persóna upe mba'e. Ahí está. Muy bien. Así que, ha mba'épa ñanembo'e, mba'épa ñaaprende ñande? Hermana Gertrudis. Y aprendemos de que, como dicen estos hermanos, ¿no? Que Jehová nos enseña que sentir ira y guardar resentimiento nos puede hacer daño en sentido físico, emocional y mental. Así que pedirle a Jehová que nos ayude a deshacernos de la ira y del rencor para que podamos seguir adelante y no seguir bebiendo ese veneno de la ira, ¿no? Muy bien. Taha'éramo jepe ñande hermano térã nahániri. Ajépa. Porque nde'íri ápe que upéi oiko chugui testigo. Dice, si es que es testigo, lo vamos a recibir con un abrazo. Y allá. Pero ha'ekuéra oñeha'ã ijetu'úramo jepe ani hag̃ua ipy'aro. 17. Mba'épa nde reaprende Mayra experiencia-gui? Otra experiencia. Ko situación avei ijetu'ueterei. Pero mba'épa ñanembo'e? Familia Espínola. Sí, ha ohechauka jepa ko kuñakarai, jepénte iména otraiciona chupe, ha jepa ha'e operdona hague chupe, oafectáramo jepe ajépa chupe ha'e upéi operdona chupe. Hasta inclusive ajépa ha'e hi'ãiterei oĩ chupe imenakue oñemoag̃ui Jehováre. Ha péva ohechauka aja ke ha'e oñekonsentra hague ajépa umi mba'e porã oha'arõvare chupe. Ha péva oipytyvõ avei chupe ikatu hag̃uáicha omongakuaa porã imemby jepe ha'eño opyta ajépa. Ha oservi Jehovápe ko'ág̃a vy'ápe, jepe ijetu'úgui pe situasión. Ya está. Upeichaite. Así que avei peteĩ ejemplo porã ko hermana, ajépa, ijetu'u opyta hi'año imembykuérandi, heta oiméne osufri, péro oñekonsentra ha'e umi mba'e positivo ikatúvare ojapo, ani oñenvenena pe py'aróre. Ajépa. Jasegi ko'ág̃a pe subtema paha he'i Jehová hína pe juez perfecto. Mba'épa ikatu ñaime seguro pe juez ijojaha'ỹva Jehová ojapotaha? Hermano Gabriel. Ha nunca ndaojapomo'ãi mba'eve iñinjústova, que ha'e ojapóta siempre, siempre, siempre es lo justo y lo equilibrado. Upeichaite, iporãiterei. Ha ipahápe mba'épa jahupytýta Jehová ha'e rupi pe juez perfecto. Mba'épa jahupytýta. Hermana Fidelina. Que ñandéve hi'ãitéma og̃uahẽ pe tiempo Jehová oipe'aitetaha entéro mba'e vai ñanderupytýva ñane imperfecto ha pecador haguére. Por eso jaagradeseterei Jehovápe ome'ẽ haguére ñandéve pe capacidad jasegi hag̃ua iñejemplo ha ñaporoperdona. Muy bien, iporãiterei. Así que gracias, mande che hermano-kuéra enterovévape pende comentario-re. Katu upéicha rupive ñahesa'ỹijo porã ko artículo, ajépa ñanemojepy'amongetáva importanteha mba'e ñaporoperdona Jehová ñanebendeci hag̃ua. Ajépa. Ha upéi opyta ñande tres texto. Ikatu upe rire ñande ñañepy'amongetave hese, ajépa ha ñaaprende va'ekue heta mba'e iporãva ko'ã mba'égui. Péro ñamohu'ã hag̃ua ñande estudio, japurahéita pe purahéi 18. Héra jaagradece Jesús sacrificio. Ha upe rire hermano líder oñembo'éta ñandéve. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, oroagradece ndéve ko atýre Jehová, ko revista mba'éichapa oreipytyvõiterei Jehová, ikatu hag̃uáicha ore roñebeneficia pe perdón oúva ndehegui Jehová, ore'aẽ tekotevẽha roperdona ore rapichápe ha siempre rojapova'erãha pe iporãva Jehová. Roagradece avei nde ko momento-pe ore hermano-kuérandi, ore amigo, umi hermano, umi futuro hermano oñeha'ãva hína ndeservi hag̃ua avei Jehová. Ko asamblea porãite ko tía romohu'ãtava, ohechaukahápe oréve mba'éichapa va'erã nde siervo-kuéra, jepe ore imperfecto roñeha'ãva'erãha romehora, ani hag̃ua roñe'ẽ vai ore rapicháre, sino siempre rojejokokuaa hag̃ua. Ha umícha Jehová. Ko este día avei rohecháta ko asamblea oñemohu'ã domingo sección tarde Jehová. Rohecháta mba'éichapa oñemohu'ãta hína Jehová ko nde reino oisãmbyhy hag̃ua ko yvy ape ári, opa hag̃ua ko'ã gobierno humano Jehová. Pero, pero roikuaa Jehová que oreñe'ẽrenduva'erã umi consejo, umi advertencia ome'ẽva'ekue nde ra'y Jesucristo ante que ojejuka umi hermano Jerusalén-pe, Jehová. Upéicha avei oréve avei ko'ág̃a oreñe'ẽrenduva'erã ikatu hag̃uáicha rojesalva, Jehová. Pero romañáramo adelante ha ko'ã instrucción rorrecibíva ndehegui, Jehová, oúva, roiméta preparado. Upévare rojeorese nde Espíritu Santo ha umi mba'e rohecháva guive Jehová ojegrava hag̃ua ore mente ha ore korasõme ha péva oreipytyvõ hag̃ua Jehová siempre rokonfia hag̃ua nde Rréinore ha og̃uahẽ meve Jehová neisãmbyhy ko yvy ape ári. Roheja nde pópe ko aty, Jehová, Ha rojerure ndéve ebendecimi hag̃ua Jehová entéro mba'e, ha oremombarete hag̃ua roaguanta hag̃ua nde Ra'y Jesucrístope emombarete haguéicha avei. Amén, Jehová. Mba'éichapa enterovetévape oñepyrũmbotaitéma pe párte omohu'ãtava ñande aty guasu. Pe vidéo musikálpe jahecháta mba'éichapa ikatu jagueropu'aka umi pruéva vy'ápe ha py'aguapýpe, ñaaprendéramo ñande Apoharégui ha ñañe'ẽramo hese umi héntepe. Pejepy'amongetamína hese. Kigali seni Yehova pamene tisonkhana timakonda misonkhano Mzimu ukhale nafe. Tipatseni mau anu kuti atiyeretse, tilalikire kwa onse, tikhale nachikondi. Tidalitseni Yehova, tikhale namtendere. Mau nazochita zathu zikulemekezeni. Vi mladi svi srce mi uvek radujte i istinu srcem svim rado primite, tim satanske laži vi opovrgnite. Nek celi svet vidi da mene volite. Sad mudro svi, sinovi dragi, i kćeri moje voljene, nek služba vam u srcu bude i srećni vi mi služite. Svom dušom i radosno uvek služite i. Ако се деси да некад паднете, за руку ћу узети вас и подићи. Ја волим вас, стог немојте одустати. Сад мудро сви, синови драги, и кћери моје волјене, нек служба вам у срцу буде и срећни ви ми служите. Сад мудро сви, синови драги, и кћери моје волјене, нек служба вам у срцу буде и срећни ви ми служите. Resufrírõ jepe hetaite mba'e, Jehová nembopy'aguapy. Ne nderedudái Jehová ndeajudaha, ha'e ne amigo tee. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Oguerúta Jesús py'aguapy yvága ha yvýpe voi. Ha primera vez jaikóta peichaite vy'ápe ha en unidad. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Epensa reĩha. Bienvenido enterovépe, ko última parte otokávape domingo ka'arúpe g̃uarã. Romano 15:13 omopyenda pe programa domingoygua. Ñandejára ome'ẽva esperanza tomyenyhẽ pene korasõ tuicha vy'a ha py'aguapýgui. Pe purahéi número 23 oñe'ẽ umi bendición oguerútavare Jehová Rréino. Japuraheimína oñondive pe purahéi hérava Jehová Rréino oñepyrũma ogoverna. Purahéi número 23. Pe primera párte pe dráma bíblicope, jahechákuri mba'éichapa Jehová omopy'aguapyva'ekue isiervokuérape. Pe fin ningo hi'ag̃uietereíma. Upévare, mba'éichapa ikatu jajeroviave Jehová okumplitaha ipromésa amo gotyove? Poinvita pehecha hag̃ua pe segunda párte pe dráma héravagui Jehová ñandegia jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Igustoiterei ningo jastudia umi profesía. Péro umíva ndaha'éi la omombe'únteva la oikótava amo gotyove. Jehová ningo oikuaapa la oikótava. Ha'e ikatu omaneha umi mba'e oikóva ikatu hag̃uáicha opa ha'e oipotaháicha. Isaías 55:11 he'i voi, Umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Umi profesía Jehová omombe'úva ñandéve siémpre oñekumpli. Jehovángo ymaite guive ogia ipuévlope. Ha umi profesía rupive, ha'e oasegura ñandéve amo gotyove jaikotaha py'aguapýpe. Ha ndajadudái ni michĩmi ha'e okumplitaha la he'íva. Umi mba'e Daniel oprofetisa va'ekue ohechauka porã ñandéve Ñandejára Rréino poguýpe jaikotaha py'aguapýpe. Atopa peteĩ kuimba'e Judagua, ikatúva omombe'u ndéve mba'épa la resoña va'ekue. Aikuaa voi mávapa ha'e. Siérto piko nde ikatu remombe'u chéve mba'épa asoña ha mba'épa he'ise pe ahecha va'ekue che képe? Ko'ág̃a amombe'úta ndéve. Jehovángo omanehapaite la oikóva, ha umi profesía oĩva Daniélpe omombarete ñande jerovia, pórke ohechauka ñandéve Jehová oikuaapámaha la oikótava hetaiterei áño oiko mboyve jepe. Unos kuánto profesía oñekumplíma va'ekue Daniel tiémpope, ha unos kuánto profesía ñande voi jahecha hína oñekumpliha ko'ág̃a. Jahechakuaávo mba'éichapa ñandeafekta ko'ã profesía, jaikuaaséma mba'épa oikóta amo gotyove. Ha jahechávo mba'éichapa Jehová ymaite guive ogia ipuévlope, jajeroviavéntema hese. Ko'ã rréi ogovernaha tiémpope, Ñandejára omoĩta peteĩ rréino núnka noñehundimo'ãiva. Ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe. Daniel he'i va'ekue Nabucodonosórpe mba'épa he'ise la osoña va'ekue. Ha upe profesía iñimportánte hína jaiko hag̃ua py'aguapýpe amo gotyove. Jehová opromete ñandéve omoĩtaha peteĩ goviérno ko yvy ape ári tuichavéva entéro umi ótro goviérno umánogui. Heta áñorema umi kuimba'ekuéra oñeha'ã ogoverna de diferénte fórma, péro enterovévante osẽ vai. Péro mba'éichaiko Ñandejára Rréino oñepyrũta ogoverna? Araka'éiko oikóta upéva? Ha ko'ã mba'e Daniel oiméne oikuaase avei ra'e. Jehovángo ha'e pe Dios oikuaaukáva umi sekréto. Ha ha'e omombe'u ñandéve la jaikuaaséva itiempoitépe. Daniel ostudia porã rupi Ñandejára Ñe'ẽ, ohechakuaáne ra'e Jehová siémpre okumpliha umi mba'e oprometéva. Ha posívlemente, Daniel orekórõ guare noventa áño rupi, oñepyrũ ostudia umi profesía omombe'úva ojeho jeytaha Jerusalénpe. Ág̃a oñekumpli vove Babilóniape umi setenta áño, che chemandu'áta penderehe ha akumplíta che promésa pogueru jeývo ko lugárpe. Umi mba'e Jeremías oprofetisa va'ekue ome'ẽ kuri esperánsa Daniélpe, pórke umíva ohechauka kuri umi judío ohopotaite jeymaha Judápe. Daniélpe g̃uarã iñimportánte kuri la oñemopu'ã jey pe témplo, pórke Salomón tiémpo guive pe témplo ha'e kuri pe lugár iñimportantevéva ojeadorahápe Jehovápe. Péare pe témplo iñimportanteterei umi judíope. La Bíbliape, pe témplope oñehenói va'ekue avei Jehová róga. Péro Jehová ohejárõ guare ojeguerahapa Babilóniape Daniélpe ha entéro umi ótro judíope, Jerusalén ha pe témplo oñehundipaite kuri. Upévare la Daniel ha umi ótro ohayhúva Jehovápe oipotátante voi kuri oñemopu'ã jey la témplo. Daniel ohechauka va'ekue ojeroviaha Jehováre ha oñembo'e chupe. Jehová, ejapysakána cherehe. Jehová, oreperdonána. Cherendúna ha orepytyvõ Jehová. Anína retarda ha oresalva nde réra rehehápe. Daniel, che aju ne rendápe rentende porãve hag̃ua opa mba'e ha ne aranduve hag̃ua. Pe ánhel omombe'u chupe unas kuánta kósa ha ome'ẽ chupe esperánsa. Avei pe ánhel oñe'ẽve kuri chupe Jehová promesakuérare. Péicha Jehová oasegura Daniélpe umi judío ohopa jeytaha ivállepe. Noĩmo'ãvéima hikuái prisionéroramo Babilóniape. Péro pe ánhel omombe'uve Daniélpe ótra kósa. Ha'e oñe'ẽ kuri chupe peteĩ mba'e iñimportantetereivévare. Daniélpe oñemombe'u va'ekue araka'épa oúta pe Mesías. Pe Mesías rupive entéro persóna iñe'ẽrendúva Jehovápe ikatu jeýta iperfékto, ndahasymo'ãvéima ha nomanomo'ãvéima. Pe Mesías oipytyvõta la héntepe oiko hag̃ua py'aguapýpe pára siémpre. Oiméne omombarete ra'e Daniélpe la oje'éva chupe. Péro upéi oikuaasevéne ra'e heta mba'e. Pe ánhel he'i chupe Jerusalén ha pe témplo oĩmba jeýtamaha ou mboyve pe Mesías. Péro upérõ Jerusalén ha pe témplo ne'ĩra kuri oñemopu'ã jey. Mba'éichaiko oñemopu'ã jeýta? Ha maamáiko la omopu'ã jeýtava? Umi medo-persa ojagarra kuri Babilonia. Chupekuéra orrepresenta kuri pe estátua pyti'a ha ijyva de pláta. Umi medo-persa ojagarra riremíntema voi Babilonia, pe rréi persa Ciro ome'ẽma la permíso umi judíope oho jey hag̃ua Jerusalénpe omopu'ã pe siuda ha avei pe témplo. Umi babilonio núnka ndopoíri va'e iprisionerokuéragui, péro pe rréi Ciro si opoi umi judíogui. Ha upe ári jey, ha'e voi ome'ẽ pe pláta oñemopu'ã jey hag̃ua pe témplo. Pe rréingo ndoservíri kuri Jehovápe, péro ha'e ome'ẽ permíso umi judíope ohopa jey hag̃ua ivállepe ha avei ome'ẽ chupekuéra la pláta omopu'ã jey hag̃ua pe témplo. Mba'érepa ojapo upéva? Segundo de las Crónicas 36:22-pe Esdras he'i, Jehová opoko pe rréi korasõre. Jehovángo ikatu omaneha umi mba'e oikóva oñekumpli hag̃ua ivolunta. Ha ha'e ikatu ojevale oimeraẽare upearã. Taha'e jepe ra'e peteĩ rréi ndoservíriva chupe Círoicha. Ciro ome'ẽ la permíso ha umi judío ohopa jey ivállepe. Oiménengo ijetu'úra'e ojearreglapaite hag̃ua pe siuda ojeiko jey hag̃ua pype. Upérõ oñeasigna pe súmo saserdóte Jesúa ha governadór Zorobabélpe omoakã hag̃ua la traváho ha oñemopu'ã hag̃ua la témplo. Heta mba'e ohasa hikuái, pórke umi ikontrariokuéra oñeha'ãmbaite ojoko chupekuéra ani hag̃ua omopu'ã la témplo. Ñepyrũrã mba'eve ndojokói umi judíope. Péro upéi umi ikontrariokuéra okonsegimi pe rréi voi toproivi chuguikuéra la itraváho. Ha mba'épa oiko ra'e upe rire? Ha oĩ rire catorce áño oñemoĩva hesekuéra, ha'ete umi judío oñepyrũva okyhyje la ikontrariokuéragui. Péro iñimportánte kuri la pe témplo oñemopu'ã jey, pórke Daniel oprofetisáma kuri Jerusalén ha pe témplo oñemopu'ãmbataha pe Mesías ou mboyve. Péro la traváho ko'ág̃a opara, ikatúta piko oñemopu'ãmba la témplo pe Mesías ou mboyve? Jesús ha Zorobabel ndoikuaái kuri mba'épa ojapóta. Upévare primeroite voi Jehová ojevale proféta Agéore omokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra. Ageo omombe'u porã chupekuéra mba'épa la provléma ha mba'éichapa osolusionáta. Jehovángo oipota ha'ekuéra osegi omopu'ã la témplo oĩramo jepe oñemoĩva hesekuéra. Umi judío odesidi va'erã mba'épa ojapóta. Ohejátapa ojoko chupekuéra la ikontrariokuéra? Térãpa openáta la Jehová he'ívare chupekuéra ha osegi omopu'ã la témplo? Avei oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, Jehová ohechuka peteĩ visión proféta Zacaríaspe oho hag̃ua oñe'ẽ umi judíope. Péicha Jehová oasegura chupekuéra iñenemigokuéra ndaipu'akamo'ãiha hesekuéra ha ikatutaha osegi omopu'ã la témplo. Jehová rupive añoite ningo ikatúta umi hudío osẽ porã. Jehová ojevale kuri ko'ã mokõi profétare omokyre'ỹ hag̃ua ipuévlope. Ha péicha ha'ekuéra osegi kuri omopu'ã pe témplo. La traváho oñetermina áño 515-pe. Péro unos kuánto áño upe rire, umi hudío ou jeýma kuri ikangy. Oñetermina kuri la témplo. Péro mavave nomba'apói pe murállare ni pe okẽre, ha upévare ho'apa. Upéva ipeligróso kuri, pórke la ikontrariokuéra oĩmba ijerére. Ha la naimurállairamo pe siuda, oimeraẽnte ikatúta kuri otaka chupekuéra. Ha Nehemías oikuaárõ guare upéva, ojepy'apyeterei kuri. Hananí, mba'e oiko? Ha ñane hénte? Desastre. Legalmente ivaipaite hína. Umi muralla oĩva Jerusalénpe ho'apaite, ha umi puérta katu ojehapypa. Ha pe témplo? Oĩ upépe, péro umi ofrénda ha sakrifísio ndovaléi. La majoría umi hénte ha umi saserdóte omboyke pe léi. Nehemíasngo oiméne oñesorprende ra'e la ohendúvo la oikóva. Péro Nehemías oservi pe rréi pérsape, Súsape. Ha Susa ha Jerusalén opyta ojohegui 1600 kilómetro rupi. Upéicharõ jepe, Nehemías ndopytáinte kuri ojeku'ako. Nehemías ovy'aiterei kuri omba'apóta haguére umi murállare. Upérõ umi judío okyhyjéiti kuri ikontrariokuéragui, péro Nehemías oipytyvõta kuri chupekuéra upévape. Nehemías oikuaa kuri Jehová voi oipotaha oñemopu'ã umi murálla, ha Jehová oipotáramo ojejapo álgo, ndaipóri ojoko va'erã upéva. Ha upéi oñepyrũma katu la traváho. Péro ndaha'éi kuri la igustopáva la situasión, pórke ikontrariokuéra osegi oñemoĩ hesekuéra. Chérõ g̃uarã, ñande jaakusa va'erã Nehemíaspe ha'e opu'ãha pe rréire. Oikoitéta upéva. Si. Ehecháko upéi mba'éichapa oipota asýta ñande ajúda. Okalkula hikuái mba'épa ojapóta umi judíore ha oamenasa voi chupekuéra. Ha upéa ári he'i Nehemíasre opu'ãha pe rréire. Ha'ekuéra omongyhyjese kuri Nehemíaspe ha umi judíope anivéma hag̃ua omba'apo. Péro oĩramo jepe oñemoĩmbaretéva hesekuéra, ha'ekuéra ojeroviánte Jehováre ha osegi omba'apo. Jehová ojaposéramo álgo, ndaipóri ko yvy ape ári ikatuva'erã ojoko chupe. Jehová voíngo la oipota va'ekue oñemopu'ã jey pe siuda ha avei pe murálla kompletoite. Upévare Nehemías ojeroviánte va'erã kuri Jehová oipytyvõtaha chupekuéra otermina hag̃ua la itraváho. Ha Jehová oipytyvõ rupi chupekuéra, ojapopa hikuái la murálla 52 díapente. Nehemías, oĩmbaitéma! Oikoite! Oĩmbáma kuri la murálla ha avei la témplo. Ha ha'ete iporãmba jeýmava la situasión. Ha doce áño upe rire, Nehemías oho jey Súsape. Ñambyasýngo, péro Nehemías ndaipóri aja, umi judío oñemomombyry jeýma Jehovágui. Oñepyrũ ojapo hikuái heta mba'e vai. Umi saserdóte jepe ndojapoporãvéi hembiapo, umi apytépe pe súmo saserdóte Eliasib. Upévare Jehová omondo Malaquíaspe, he'i hag̃ua chupekuéra oĩvaiha hína la ojapóva. Mba'ére peẽ levíta pedespresia Jehová réra? Rodespresia? Ko'ã animál hesatũ, ikarẽ, péicha pepresenta Jehovápe. Ha piko peje ndaivaíriha? Oaseptáta piko Jehová ko'ã mba'e? Ha peẽ pejapo avei ótra kósa, upévare Jehová ndoaseptái la pende ofrénda. Pórke petraisiona pene rembirekópe, upe peñekompromete va'ekuéndi penemitãrõ guare. Umi saserdóte oikuaa va'erã pe léi, ikatu hag̃uáicha ogia porã pe puévlope. Péro peẽ ni iláo ndapehói. Pende káusare oho vaipa hikuái. Ojekuaa porã ndoúi ni ndohói hague umi saserdótepe la Malaquías he'íva. Ojavisa porãngo chupekuéra, péro ha'ekuéra nokambiaséi. Nehemías ningo tuicha oñesorprende oúrõ guare otopa hesekuéra péicha. Heta tiémporema umi saserdóte ha levitakuéra nokumpliporãvéi itraváho. Upévare umi hénte nome'ẽvéi idiésmo. Ha upévare la majoría umi levita ha kantantekuéra oho omba'apo ikokuépe. Eliasib piko nde'íri umi héntepe ogueru hag̃ua la ikontrivusión? Proféta Malaquías oñemoñe'ẽ kuri chupe ha umi ótro saserdótepe. Péro Eliasib ojagarra ko depósito ha oipe'apa ore kosakuéra, ha ome'ẽ Tobíaspe ojapo hag̃ua chugui ikomedór. Umi judío nome'ẽvéima kuri ikontrivusión pe témplope g̃uarã, ha upe ári oñepyrũ ojapo hikuái negósio sabadokue. Mba'ereko este día? Areko pira iporãitereíva oúva Tírogui. Ha omenda hikuái extranhérare. Amendáma Gíslare. Máte a Gísla. Pe kuña moabítare. Ndaikatúi ningo rejapo péa. Nde ningo rejurákuri neremendamo'ãiha peteĩ kuña extranhérare. Péicha ojapóvo hikuáingo ifamiliarégui ndoumo'ãi pe Mesías, ha avei oñepyrũtama oservi hikuái umi dios fálsope. La ojapóva ko'ã kuimba'e ndogustaiete hína kuri Jehovápe. Péare voíngo kuri ymave Jehová ohejáma umi babilonio ohundipa Jerusalén. Upévare Nehemías oho kuri okorrehi la ojejapo vaíva hína. Pesegi katu pemopotĩmba ko'ápe, ha pegueru jey la pende kosakuéra. Si, che ruvicha. Ehenoika umi levita, kantánte ha governantekuérape, enterove tou jey iñasignasiónpe. Ha he'i chupekuéra orrespetava'erãha pe sábado. Mba'e pio la ejapóva? Ange pyhare pe yvýpe rei roke. Peikuaa pe léi. Cero trabajo, cero negocio, sabadokue. Pehóma ñandéve. Nde ha umi levita peñenkarga tojerrespeta pe sábado. Ani oike avave. Okorrehi kuri avei umi omendávape extranhérare. Ndéko rehura kuri neremendamo'ãiha peteĩ ndoservírivare Jehovápe. Péa ko makanada rei. Makanada ere? Ha'énteko che. Mba'ére upéicharõ remboyke Jehová léi ha pe rehura va'ekue? Ñaĩ segúro Jehová voi ogia hague Nehemíaspe la ojapóvape hína. Oñepyrũrõ guare oadora jey hikuái Jehovápe ha'e oipotaháicha, oĩ jeýma hikuái py'aguapýpe hendive. Péicha opaitéma umi apóstata Jerusalénpe. Ha péicha opa avei la oñemombe'úva umi Escrituras Hebréaspe. Ojejapopa guive pe témplo, Jesús ou peve, Jehová ndoskrivikavéi kuri mba'eve. Péro según la istória, upe tiémpope heta mba'e okambia kuri Jerusalénpe. Por ehémplo, Grecia ogana Medopérsiape ha ha'eháma oñepyrũ omanda. Gréciape orrepresenta kuri pe estátua rye ha ikuárto. Umi griego nohundíri kuri Jerusalén, péro umi judío ndoadoravéi jeýma Jehovápe ha'e oipotaháicha. Umi griego oñepyrũ guive omanda, umi judío oñe'ẽma avei griego, opensáma ha'ekuéraicha ha ogueroviáma avei umi mba'e ha'ekuéra ogueroviáva. Upe rire, pe rréi Antíoco Cuarto odesidi ohundipataha umi judío rrelihión ha itradisionkuéra. Oho voi Jehová témplope osakrifika peteĩ kure idiós Zéuspe g̃uarã. Pe rréi ojapo opa ikatúva anivéma hag̃ua ojeadora Jehovápe, péro nosẽporãiete chupe la ojapose'akue. Umi judío ohayhúva Jehovápe ikyre'ỹ jey ha tres áño upe rire omopotĩ hikuái pe témplo ha odedika jey Jehovápe. Cien áño upe rire, Roma oñepyrũ omanda ko yvy tuichakuére, ha omanda avei Jerusalénre. Rómape orrepresenta kuri pe estátua retyma de iérro, ohecha va'ekue iképe Nabucodonosor. Herodes el Grande ogovernárõ guare, Jerusalén irríko va'ekue ha ha'e omopu'ãka jey va'ekue avei pe témplo. Péva ha'e kuri peteĩva umi mba'e tuichavéva ha'e ojapo va'ekue. Osegi kuri ojejapo umi sakrifísio pe témplope Jesús tiémpo peve, ha Jesús onase mboyvemi oñepyrũ umi Escrituras Griegas. Mba'éiko la oikóva? Mba'éiko la oikóva? Ko'ẽmbáma iko. Umía, umía piko ángel? Ani pekyhyje. Che aju amombe'u hag̃ua peẽme marandu porã ombovy'aitereítava opavave umi héntepe. Ko este día, David vállepe onase upe pendesalvátava, upéva hína Cristo, ñande Ruvicha. Jesús onasérõ guare ha ojevautisa rire, oñekumpli heta profesía. Ha áño 29-pe Jehová oñohẽ hi'ári pe espíritu sánto. Péicha oñekumplipaite kuri Jesúsre, la Daniel oprofetisáma va'ekue quinientos áño atrás. Oúma pe Mesías oñepromete va'ekue. Ha ojevautisa riremi, olee va'ekue peteĩ profesía oĩva Isaíaspe. Proféta Isaías ohai va'ekue, Jehová espíritu oĩ che ári. Ha'e cheporavo amombe'u hag̃ua marandu porã imboriahúvape. Ha'e chembou apredika hag̃ua isãsotaha umi oñeñapytĩva, ohecha'ỹva ohecha jeytaha ha amosãso hag̃ua umi ohasa asývape. Aikuaauka hag̃ua pe áño Jehová oguerohorýva. Ko este día, pe alee va'ekue peẽme angete, oñekumpli cherehe. Jesúsngo sapy'amínte oĩ va'ekue ko yvy ape ári, péro pe espíritu sánto rupive ha'e heta milágro ojapo. Péva oipytyvõ va'ekue la héntepe ojerovia hag̃ua hese. Ha che cherasy vaieterei. Doce áñorema cherasy. Heta doktórpema aha ha chembosufrive rei hikuái. Ha'e ikatu chemonguera, che ni michĩmi ndadudái. Pe ijao ruguáire jepe apokórõ che ermanakuéra, ikatu akuera. Mávaiko opoko che aóre? Che karai, che disculpána, por favor. Chéngo añete la apoko va'ekue nde aóre. Ajerovia nde rehe. Aikuaa porã, apokóramo nde ao ruguáirente jepe, katuete akuerataha. Che karai, cheperdonamína. Ani rekyhyje. Rejerovia rupi ningo rekuera. Núnka anteve umi hénte ndohechái va'ekue peteĩ ojapóva ko'ãichagua milágro. Hasypeve umi hénte ovy'a ha oreko jey hikuái esperánsa. Jesús ohechauka va'ekue ipoderosoveha oimeraẽ governánte umánogui. Jesús, ápe ou María. Che ruvicha, reime rire ko'ápe, che hermano nomanói va'erãmo'ã. Lázaro, esẽ! Peipe'a chugui umi téla ojeliáva hese. Heta mba'e ñaaprende umi mba'e Jesús ombo'e va'ekuégui ha umi milágro ojapo va'ekuégui. Umíva ohechauka ñandéve mba'épa la Jehová volunta ha ohechauka porã avei ñandéve mba'eichaitépa javy'áta ha ñandepy'aguapýta pe Rréino poguýpe. Umi hénte upe tiempopegua ohechakuaa va'ekue upéva. Tres áño imédiopente, Jesús ohupytýma va'ekue hetaiterei mba'e porã. Péro oĩve kuri profesía oñekumpli va'erã pe Mesíasre, ha umíva oñekumpli kuri ojejukárõ guare chupe. Jesús ome'ẽrõ guare hekove perfékto ñanderehehápe, Jehová okambia kuri mba'éichapa oipota ojeadora chupe. Natekotevẽvéima kuri ojesakrifika umi animál, ha natekotevẽvéima kuri ojeho Jerusalénpe pe témplope. Upe guive, pe Mesías rupivéma la hénte oñemoag̃ui va'erã Jehováre. Umi ojeroviáva Jesús sakrifísiore ikatu oñemoag̃ui Jehováre ha oĩ py'aguapýpe hendive. Umi hénte natekotevẽvéima kuri ojapo Moisés léi he'íva. Ha Jehová ndoguerohoryvéima Jerusalén ni pe témplo. Jesús sakrifísio añoite la ñanepytyvõtava jaiko hag̃ua py'aguapýpe pára siémpre. Ha mba'épa upéicha oikóta ra'e Jerusaléngui ha pe témplogui? Jesús omano mboyve, oavisáma va'ekue idisipulokuérape Jerusalén oñehunditaha. Lucas 21, 20 ha 21-pe ha'e he'i, Ág̃a pehecha vove umi ehérsito omongoraha Jerusalén, péva he'ise ja oñehundipotaitémaha. Umi oĩva Jerusalénpe osẽva'erã upégui, ha umi oĩva pe siuda jerére ani oikeve pe siudápe. Peteĩ governánte oikóva ogia porã la ipuévlope. Ha Jesús ne'ĩraitiramo jepe ogoverna ko yvy, ñande jaikuaa porãma mba'eichagua governántetapa ha'e. Síglo primérope ha'e ogia ha oprotehe va'ekue isegidorkuérape. Upévare oavisa chupekuéra Jerusalén oñehunditaha. Jesús oprofetisa kuri upe siuda oñehunditaha, ha unos kuánto áño upe rirénte oñekumplíma. Roma omanda kuri avei Judéare, péro umi judío ndoipotavémai umi rrománo ogoverna chupekuéra. Upévare umi judío opu'ã Rómare. Umi rrománo omongorárõ guare Jerusalén, ha'ete va'ekue la ndaikatumo'ãiva oñesẽ upégui. Péro la Jehová he'íva katuete oñekumpli'arã. Ha avave ndoikuaái mba'érepa, péro umi rrománo ohopaite jey. Umi kristiáno ifiélva oaprovecha kuri upe oportunida osẽ hag̃ua pe siudágui. Ha entéro umi ojapóva la Jesús he'i va'ekue ojesalva kuri. Péro umi otarda'imi akue,pe ijetu'úma osẽ hag̃ua upégui, térã ndaikatuvéima voi katu osẽ. Ojekuaa porã kuri Jehová ndoguerohoryvémaiha Jerusalén ha ndoprotehemo'ãvémaiha chupe. Pe siuda kompletoite ha pe témplo oñehundipaite. Ñande avei ikatu ñaaprende heta mba'e umi mba'e Jesús he'i va'ekuégui chupekuéra. Ñandéve Jesús ñandeavisa porã avei. Ha'e omombe'u avei ñandéve mba'éichapa ikatu japilla ko múndo aña oñehundipotaitémaha. Umi profesía oĩva la Bíbliape ohechauka porã ñandéve ñaĩmaha umi ára pahápe. Jehová nomombe'upaitéi ñandéve mba'etépa la oikótava amo gotyove, péro umi mba'e he'íva ñandéve jaikuaa porã oñekumplitaha. Por ehémplo, la Biblia omombe'u ñandéve mba'épa oikóta ko'ã ára pahápe, ha umíva oñekumplipáta ñañepyrũ mboyve jaiko py'aguapýpe. Penemandu'a, Daniel oprofetisa va'ekue ko'ã ára pahápe oĩtaha peteĩ poténsia mundiál añoiténte. Ha pe primera gérra mundiálpe ojepilla porã kuri mávapa upéa. Upe gérra guive ha avei pe segunda gérra mundiálpe oñepyrũ oñopytyvõ Gran Bretaña ha Estados Unidos. Péva he'ise Gran Bretaña ha Estados Unidos ojogueraha porãitereiha ha siémpre oñopytyvõtaha. Ndaikatumo'ãi ningo jajoko umi gérra. Ni ñaipytyvõ entéro umi país oĩvape ko múndo tuichakuére. Estados Unidos ha Gran Bretaña noĩriramo oñondive ha oñopytyvõ. Ko'ã mokõi país ko'ag̃aite peve ogoverna oñondive. Chupekuéra orrepresenta pe párte de iérro ha ñai'ũ orekóva pe estátua. Umi ipysã ningo ojejapo en párte iérrogui ha en párte ñai'ũgui. Péicha, ko rréino en párte imbaretéta ha en párte ikangýta. Sapy'ánte Estados Unidos ha Gran Bretaña ohechauka va'ekue imbareteha pe iérroicha umi gerrahápe. Péro pe iérro ojehe'áva ñai'ũre, upéi ikangýma. Ha upéva ojekuaa pórke ko goviérno ndaikatúi ojapo la ojaposéva, pórke la hénte opu'ã hesekuéra. Jahechávo mba'éichapa oñekumpli hína umi mba'e la Biblia he'i va'ekue oikotaha, tuicha ñanembopy'aguapy. Jehová ogia hína ipuévlope. Jepe la hénte ko mundopegua amás día hembiapo vaive. Umi hénte oikóva Jerusalénpe oiko va'ekue ku mba'eve'ỹrõguáicha, ha umi hénte ko ñane tiempopegua upeichaiténte avei. Nopenái hikuái la Biblia he'ívare, péro ñande ñañatende porã jaikóvo, pórke jahecha mba'éichapa oñekumpli umi profesía. Ko'ã rréi ogovernaha tiémpope, Ñandejára omoĩta peteĩ rréino núnka noñehundimo'ãiva. Ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe. Apocalipsis omombe'u ñandéve mba'épa oikóta ko'ẽrõite. Umi goviérno oĩva ko múndope ome'ẽ tuichaiterei autorida ha podér pe Naciones Unídaspe. Pablo he'i va'ekue umi goviérno he'itaha ñandéve jaikotamaha py'aguapýpe ha segúro porã. Péro upéva ndaha'emo'ãi siérto. Umi país oĩva pe Naciones Unídaspe ohundipáta umi rrelihión japu. Ha peteĩ grúpo oĩháme heta país, Ezequiel ohenói va'ekue Gog de Magog, oatakáta Ñandejára puévlope. Péro natekotevẽi jakyhyje. Upépe ideprovéchota ñandéve entéro mba'e ñaaprendéma va'ekue. Umi iñe'ẽrendúva ha ojerovia mbaretéva Jehováre, natekotevẽi okyhyje la oikótavagui. Jahecha haguéicha, Jehová siémpre omanehapaite la situasión. Ha'e he'íramo ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e, katuete ñanepytyvõta. Umi istória yma guare ñaanalisa va'ekue ndaha'éi igústonteva. Ha ndaha'éi istóriante avei, umíva ohechauka mba'épa Jehová ymaite guive ojapóma jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Umi rreláto ohechauka porã Jehová siémpre ogiaha ipuévlope. Ha heta áñorema Jehová omanehapa hína la oikóva, ha ikatu ñaĩ segúro ko'ag̃aite peve ha'eha upéicha. Ndaipóri mba'eve amo yvágape ni ko yvy ape ári ikatu va'erã ojoko Jehovápe okumpli hag̃ua ivolunta. Ha'éngo ikatu ohupyty la ohupytyséva, ha ko'ag̃aite peve ogia ipuévlope. Pepensamína, Jehovángo ko'ag̃aite peve ogia hína ipuévlope. Ha ñande ñaneñe'ẽrendúramo chupe ha jajerovia hese, ha'e katuete ñanepytyvõta ha ñandesalváta. Ha'etéramo jepe la ndajarekóiva moõtopa jaháta. Jehovángo ha'e pe Todopoderóso. Ha ha'e ikatu ñanepytyvõ oimeraẽ situasiónpe. Ñande natekotevẽmo'ãi ñañorairõ. Ha natekotevẽi jakyhyje ñamanótarõ g̃uarã, pórke Jehová omanehapaite hína la situasión. Ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe. Omongu'íta ha ohundíta enterove ko'ã rréino. Ha ko rréino añoite opytáta opa ára g̃uarã. Ñandejára Rréino ogovernáta ko yvy kompletoite ha ojapóta chugui peteĩ paraíso. Oñekumplipaitéta Jehová promesakuéra. Hasypeve yvyporakuéra ikatúta oiko py'aguapýpe pára siémpre. Peñeimahinamíntena entéro mba'e porã ohupytýtava umi ifiélva ág̃a Jesús ogoverna vove. Jesús ome'ẽmbaitéta ñandéve la avave ndaikatúi va'ekue ome'ẽ. Mba'éichapa jaikóta ág̃a upérõ? Pórke che ajapo hína yvága ha yvy pyahu. Ha avave naimandu'amo'ãi umi mba'e oiko va'ekuére yma. Umíva ojeietétama pene korasõgui. Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã ha omokãta umi hénte resay. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva. Oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Upe tiémpope, umi siégope ojehesape'áta. Umi nohendúiva apysa ojeavríta. Upe tiémpope, umi ndaikatúiva oguata porã odiparáta umi guasúicha. Umi iñe'ẽngúva osapukáita vy'águi. Pe desiértope osẽta yvu. Ha y osyrýta pe ñu perõre. Umi hénte ojogapóta ha oikóta hóga teépe. Oñotỹta parrál ha ho'úta hi'a. Che puévlo oikove pukúta peteĩ yvyramáta oikove pukuháicha. Umi che aiporavo va'ekue ipy'aite guive odisfrutáta itravahokuégui. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Ko dráma omombarete ñande jerovia ha ñanembopy'aguapy jaikuaágui Jehová pópe oĩha entéro mba'e. Pevy'aitereíta peikuaávo pe primera ha segunda párte pe dráma héravagui Jehová ñandegia jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Oĩmaha ñamoguejy hag̃uáicha jw.org ha JW Library-gui. Ndévepa ndegusta umi purahéi pyahu osẽva jepi ñande aty guasúpe? Javy'aiterei ningo jahecháta haguére ko'ág̃a peteĩ vidéo oĩháme umi mba'e ñaaprende va'ekue ñande aty guasúpe umi áño ohasa va'ekuépe. Hi'ãite penegusta. Che akyhyjemi ha adudamimi, péro nde chepytyvõgui. salvagua che Jára, che ajerovia, che kére reimeha, jepeve heta de contrario, nde siempre regana. Chéngo aipotánte chembopy'aguasu, ndaipóri odudáva nde reganataha. Che akyhyjérõ ha nachembarete, nderehe ajeroviáta, nde chemombarete. Chepytyvõmína tachepy'aguasu, asufri térã amanórõ, Jehová ndacherejái. Che Jára, che ajerovia, che ykére reimeha, jepeve heta de contrario, nde siempre regana. Chéngo aipotánte chembopy'aguasu, ndaipóri odudáva nde reganataha. Ápe jahecha mborayhu teete, múndope upéva opa. Nde ykére oĩ ne amigo tee, ohasáva heta mba'e. Pe oporohayhúva nosẽvaimo'ãi. Ndopamo'ãi pe mborayhu tee Jehovágui ou. No ndopamo'ãi péva ñaikotevẽ, peichagua mborayhu nunca ndoguemo'ãi. No ndopamo'ãi pe mborayhu tee Jehovágui ou. No ndopamo'ãi péva ñaikotevẽ, peichagua mborayhu nunca ndoguemo'ãi. Ndopamo'ãi pe mborayhu ndopamo'ãi. Ajerovia Jehováre, nunca ndaguevimo'ãi. Si che añandu porã chemombareteha, Jehová ndacherejamo'ãi. che ajerovia meme, aipotáma Jehová ogana. Che ndadudái oĩtaha che ykére, che ndadudái hese ajerovia. Aikuaa che rayhuha, che mombareteha, upévare ni Ajerovia. Ajerovia. Umi estrella ojajái ha nembotuicha, ore rayhúgui rejapo entéro mba'e, yvága, mar, ko yvy porã, vy'ápe oréve reme'ẽ nemba'e porã. Rovy'a Jehová ore Jára, ne promesa, ne creación-re, ha pe paraíso-re. Péro pe iporãvéva ha orembovy'avéva ha'e hína ne amistad. Rovy'aiterei. Opa mba'e rohupyty Jesús rupive, ha'e vy'ápe oñeme'ẽ por siempre roikove hag̃ua. Rovy'a Jehová ore Jára, ne promesa, ne creación-re, ha pe paraíso-re. Péro pe iporãvéva ha orembovy'avéva ha'e hína ne amistad. Rovy'aiterei. Ko'ág̃a japurahéita pe purahéi número 139, hérava Nde voi rechehecha pe múndo pyahúpe. Ko purahéi ñanemokyre'ỹ jajerovia hag̃ua umi promésa ñanera'arõvare. Purahéi 139. Nde. Todos los años tenemos muchas ganas de ver los videos de alta calidad que se preparan para la Asamblea Regional. Ya se está trabajando en los próximos videos y producciones audiovisuales. Todo el trabajo necesario Káda áño ningo jahechaseterei umi vidéo neporãmbajepéva osẽva jepi ñande aty guasúpe. Ha oñemba'apo jejopy hína umi dráma ha videokuéra osẽtavare amo gotyove. Avei entéro mba'e ojejapóva osẽ hag̃ua pe série Jesucristo rembiasakue oho rei hína hese. Ha pe konstruksión ojejapóva hína Estados Unídospe ojegrava hag̃ua hetave vidéo oho porãiterei avei hese. Entéro ko'ã mba'e ojejapo umi kontrivusión voluntária rupive. Nde reipytyvõséramo avei ko tembiapo ojejapóva ko yvy tuichakuére, ikatu avei reme'ẽ ne kontrivusión voluntária. Ha upearã reikekuaa pe páhina donate.jw.org-pe. Jahecháma haguéicha, Jehová oasegura ñandéve jaikotaha vy'a ha py'aguapýpe. Péro mba'éicha ojehupytýta upéva? Ha mba'éicha upéva ikatu oipytyvõ la héntepe? Peñatendemína ko'ág̃a ermáno Geoffrey Jackson-re, oĩva pe Cuerpo Gobernante-pe. Ha'e ojapóta pe diskúrso omohu'ãtava ko aty guasu. Pe diskúrso héra, Ko'ẽrõitéma enterovéva jaikóta py'aguapýpe. Mba'épa hína pe py'aguapy teete? Heta hénte oiko umi lugár oikomemehápe gérra. Chupekuéra g̃uarã, heta vése py'aguapy he'ise peteĩ moménto ndaiporihápe oñorairõva, ndaiporihápe gérra. Ha upéva ningo siérto avei, pórke oĩ hag̃ua py'aguapy ndaipóri va'erã gérra. Heta vése ningo yvyporakuéra ojokóvo pe gérra, oimo'ã oikomaha hína py'aguapýpe. Péro upéva ha'eténte oñemoĩva peteĩ kuríta peteĩ erída tuichávare. Epensamíntena, ñamoĩ chupe oĩha álgien orekóva ipóre peteĩ erída ndevaipa jepéva. Péro ha'e omo'ãnte la ijerída kurítape, péicha ndojekuaái la orekóva. Péro ni michĩmi noñesolusionái la iprovléma. Péicha avei, pe py'aguapy nde'iséi sólamente ndaiporiha gérra. Ha jaikuaaháicha, ikatu ningo reiko hína peteĩ país ndaiporihápe gérra. Péro oiméramo ejepy'apy nde salúre, ne renonderãre, ikatu voi nderasy, térã ehasa nesesida. Erétapa eikoha py'aguapýpe ni mba'evéicharõ? Según la Biblia, pe palávra py'aguapy nde'iséi sólamente ndaiporiha gérra, síno reiporãha, neresãiha ha reñeñandu segúro. Ha ko aty guasúpe jahecha mba'épa añetehápe he'ise pe py'aguapy teete. He'ise ñaimeha py'aguapýpe Ñandejára Jehovándi. Jaikoha py'aguapýpe enterove ñande rapichakuérandi. He'ise avei ñande voi ñandepy'aguapyha, ha upéva ñanepytyvõ ñaime hag̃ua trankílo. Kóva ko último diskúrsope ñañe'ẽta pe téma iñimportantevévare. Araka'épa oĩta py'aguapy ko univérsope? Mba'épa he'ise oĩtaha py'aguapy ko univérsope? Upéva he'ise hína oĩha py'aguapy taha'e ha'éva lugárpe, opárupi voi, taha'e yvágape ha yvy ape ári, ha tódo el tiémpo ojeikoha péicha. Koichagua py'aguapy ningo Jehová añoite ikatu ome'ẽ, ha ojapo upéva pe Príncipe de Paz rupive, ha'éva Jesucristo. Ko'ẽrõitéma ha'ekuéra oguerúta peteĩ kámbio tuichaitereíva omoĩ jey hag̃ua py'aguapy ko univérsope. Jahekamína Romanos ha jalee la he'íva capítulo 16 ha versículo 20. Jahecháta mba'épa oiko va'erã ikatu hag̃uáicha oĩ jey py'aguapy ko univérsope. Romanos capítulo 16 versículo 20. Upépe he'i, Ko'ẽrõite Ñandejára ome'ẽva py'aguapy, ome'ẽta peẽme autorida pembochipe hag̃ua Satanáspe. Ñande Ruvicha Jesús taimba'eporãite penendive. Peichaite ningo, ikatu hag̃uáicha oĩ jey py'aguapy ko univérso tuichakuére, oñehundímante va'erã Satanáspe. Kóa ko último diskúrso ñahendútavape kóa ko aty guasúpe, ñarrespondéta hína cuatro pregúnta iñimportánteva. Pe primero hína, araka'e guivépa noĩvéi py'aguapy ko univérsope? Pe segundo, mávapa omoĩ jeýta py'aguapy? Tercero, mba'éicha ojejapóta upéva? Ha cuarto katu, mba'e vendisiónpa ñanderupytýta ñandéve oĩ jey vove upe py'aguapy? Péro ñarresponde mboyve ko'ã porandu, jarrepasamína oñondive umi mba'e jahecha va'ekue. Katuete pendegustaiterei avei ko asambléa, ajépa? Ñanemokyre'ỹ ningo jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Oĩpa algúna kósa jahecha va'ekue ko aty guasúpe pendegustáva? Jarrepasamína umi mbohapy mba'e tekotevẽva jajapo jahupyty hag̃ua pe py'aguapy teete. Pe primero, jaiko py'aguapýpe Jehovándi. Pe prográma viernes guare oñemohu'ã kuri peteĩ diskúrso rupive, ha upéva ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jaheka pe py'aguapy ndaha'éiva py'aguapy teete. Pe prográma domingoguápe katu ñahendu peteĩ diskúrso neporãva, hérava Mba'éichapa ikatu oiko ndehegui Ñandejára amígo? Mba'épa hína pe segundo mba'e tekotevẽva jajapo? Jaiko py'aguapýpe umi ótrondi. Pe primer díape jahecha peteĩ série de diskúrso ñanepytyvõva jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñane famíliandi. Upearã tekotevẽ jajoayhu ha por supuésto jajorrespeta. Iñimportánte avei jajepokuaa ñañemongeta meme, ñamba'apo en ekípo ha jaadora oñondivepa Jehovápe. Pe sábado ñahendu peteĩ série de diskúrso ohechaukáva umi mba'e ikatúva ombyai pe py'aguapy. Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme penemandu'ápa algúnore, ojekreetereíva, iñenvidiósova, ijapúva, ichismósova ha ipochyvaipáva. Mba'épa pe tercer púnto jahecha va'ekue? Ikatuha ñandepy'aguapy ha ñaime trankílo ñaneprovlémarõ jepe. Pe sábado ñahendu peteĩ diskúrso ñanepytyvõva japrotehe ha ñamantene hag̃ua pe py'aguapy. Pe domingo katu ñahendu peteĩ série de diskúrso ohechaukáva máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy. Pemañáramo pe prográmare, katuete petopáta hetaiterei mba'e pendegusta va'ekue. Jaikuaaháicha peteĩ párte iñimportantetereíva pe asambléape ha'e pe vautísmo. Oiméramo nde rejevautisa ko asambleahápe, rovy'aiterei ndereheve. Vienvenído Jehová famíliape! Katuete nde reñeha'ã hína reiko hag̃ua py'aguapýpe Ñandejárandi. Vuéno, ko'ág̃a jahechamíta peteĩ vidéo iporãitereíva, ñanemomandu'átava umi mba'e porã jahecha va'ekue ko aty guasúpe. Jahecha katu. Olis, che hína Brenda. Pemañamína mávapa og̃uahẽ oúvo. Olivia. Seráiko la Olivia oñanimáta? No, ha'éko peteĩ sánta. Oiméne ijetu'uete anga ndéve. Nemandu'a jastudiárõ guare pe sulamita ehémplo? Máva odomina la situasión? Pe sulamita. Ha nde peichaite avei nembarete. Nde voi regueroviáramo upéva, nde redomináta la situasión. Ajapóramo la iporãva, che chepy'aguapýta. Che peteĩ muralla. Nde pyajuetei ndévo, ndaipotái la nde porquería. Nemandu'a la ojapo va'ekue Páblore pe guardiakársel, ndaha'éi upe haguére ndocha'éiva hese. Si, siérto. Ha nopensái ijehénte, síno oñemoĩ pe guárdia lugárpe. Ehejamína chéve peteĩ téxto talee ndéve. Bueno, solo un texto. Rohechakuaa Jehová siémpre oĩha upépe oroykére. Ohechauka oréve mba'eichaitépa orerayhu ha ome'ẽ oréve pe py'aguapy. Bienvenido enterovépe, che réra Ali. Ojechukaitereíma ko. Alinte piko la problema hína. Ehecháiko la Ali ojapóva. Che ndahechái entéro mba'e oĩva ikanálpe. Oiméramo lodovéa peĩ de akuérdo ojapoha álgo ivaíva, eñe'ẽ va'erã hendive. Che py'apýnteko umi mba'e remoĩva jepi ne kanálpe. Mba'éva reko la amoĩva? Algún ermáno ikatu opensa rejechaukaseha. Máva piko opensáta upéva? Nde? Ani ejagarra vai, péro Javier he'i chéve añe'ẽ hag̃ua. Javier he'i, Entonce todo el mundo opensa che ajapoha algo ivaíva. Ndaha'éiko todo el mundo, Ali. Ndaha'éingo upéva la che ha'éva ndéve. Epensami alguna vez nde refallárõ guare álgienpe ha eipotaiterei neperdona. Pe oporohayhúva ipasiénsia, imba'eporã. Pe oporohayhúva naiñenvidiósoi. Cheperdonána. Ani hag̃ua japerde pe py'aguapy jajoayhu añetéva'erã. Ha amáske jaikuaa porãve ñane ermanokuérape, jahayhuve chupekuéra. Siémpre chegustaiterei mba'éichapa pejoraha porã lodovéa. Bueno. Ndapéichai kuri peteĩ tiémpo. No. Roñepyrũ rojodiskuti ha upéi atu ja gérrama. Nde, nde la che problema. Jehová heta chepytyvõ anivéma hag̃ua chepy'aro che ermánore ha aiko porã jey hag̃ua hendive. Peteĩ vuéltape oiko kuri peteĩ malentendído ha upéi opa peteĩ provléma ivaivéape. Che narreaksionaporãi kuri. Upéi pe situasión ou kuri ivaive ha upérõ roñeha'ãve va'erã roĩ hag̃ua py'aguapýpe. Entéro ansianokuéra ñaime kuri de akuérdo Felipe ndaha'evéimaha Pórke ansiáno. nde represiona chupekuéra. Felipe ndoikuaái kuri Tim ha che apenaiténtema roñe'ẽha ojupe. Alee umi rreláto oñe'ẽva Jehová siervokuérare tuichaiterei chekonsola. Chepytyvõ añeme'ẽ hag̃ua enkuénta aime py'aguapýpe che ermanokuérandi, iñimportanteve hína taha'e ha'éva priviléhiogui. Ijetu'úramo jepe roñemongeta upévare. Ha Jehová orepytyvõ roiko porã jey hag̃ua ha roime jey hag̃ua py'aguapýpe. Ndachepy'aguapýi rire, ndaikatumo'ãi kuri agueropu'aka pe situasión oútava. Upéi, ahendúvo pe hués he'iha añekondenaha aha hag̃ua kárselpe, ha'ete apytáva inkonsientete. Péro upéi, ojeavri pe asensór ha ahecha álgo iporãitereíva. Jehová ojapo péa. Ñañandu jave nañame'ẽveietémaha, Jehová ojapo álgo ñanderehehápe ome'ẽva ñandéve pe fuérsa jasegi hag̃ua. Alee jepi ñane ermáno ha ermanakuéra ohasáva Rúsiape. Añembo'e hesekuéra tódo el tiémpo, pórke ijetu'ueterei la ohasáva hikuái. Che aaprende peteĩ mba'e ñandepy'aguapy hag̃ua nodependéi la jahasávare ni ñane situasión rehe. Odepende la oĩva rehe la ñane korasõme. Pe py'aguapy ou Jehovágui. Hetaite mba'e porã ñaaprende. Ko'ág̃a ñañe'ẽmíta araka'épa oĩta ko univérso tuichakuére py'aguapy. Péa pe téma iñimportanteterei. Penemandu'ápa pe primer porandu ñarrespondétava? Araka'e guivépa noĩvéi py'aguapy ko univérsope? Yvyporakuéra oexisti mboyve, hetaiterei tiémpore ojeiko va'ekue py'aguapýpe ko univérsope. Ha'ete va'ekue peteĩ lágo oñekalmaitéva. Umi y ndaipochýi, síno opytaite, peteĩ espéjoicha. Oséa, oĩ va'ekue perfékta unida éntre Jehová ha enterove umi anhelkuérandi. Péro derrepénte, álgien opoi peteĩ ita pe lágo mbytetépe. Ha pe py'aguapy oñepyrũ oñembyai. Araka'épa ere oiko hague upéva? La rrespuésta jatopáta la Bíbliape. Jahekamína ñande Bíbliape la he'íva ñandéve Primera de Juan, capítulo 3, versículo 8. Primera de Juan, capítulo 3, versículo 8. Ñañeha'ãta ñakontesta ko porandu, Araka'épa oñepyrũ pe provléma? Pépe he'i, Pe opeka meméva ou pe Diáblogui, pórke pe Diablo opeka iñepyrũ guive. Upévare Ñandejára Ra'y ou va'ekue ohundi hag̃ua pe Diablo rembiapokue. Pepillápa mávapa la rrespuésta? Pórke pe Diablo opeka iñepyrũ guive, térã pe nóta he'iháicha ha'e oñepyrũ guive. He'isépa upéva oñepyrũ hague pe Diáblope ojekreárõ guare? No, pórke upérõ ndaha'éiti kuri Diablo, síno peteĩ ánhel perfékto. Entónse, araka'e guivépa oñepyrũ oñembyai pe py'aguapy ko univérsope? Araka'e guivépa oñepyrũ ipochyvaipa umi y oñekalmaitéva? Vuéno, oiméne penemandu'a ndaha'éi hague Satanás ombotavýrõ guare Évape. Péva ha'ete peteĩ kuña imemby jave. Jaikuaa mba'épa he'i la Biblia upévare. Pe mitã rekove noñepyrũi upépe, síno antevéma voi. Péicha avei, pe py'aguapy oĩ va'ekue ko univérsope oñepyrũ oñembyai yvágape raẽ. Upéva oiko peteĩ ánhel oñepyrũrõ guare oipota pe adorasión operteneséva Jehovápe, oipota umi ótro oadora chupe. Ojapóvo péicha, oñemomombyry Ñandejáragui ha ndoikovéima Ñandejára Jehová oipotaháicha. Upéi, pe ojapo va'ekuére hardín de Edénpe ohechauka pe aktitu vai orekóva. Upépe ojapove peteĩ mba'e, ombyai pe py'aguapy oreko va'ekue Adán ha Eva. Ha ha'ekuéra ndoikovéima py'aguapýpe Ñandejárandi. Péro ñapensami sapy'aite ko mba'ére, pe oiko va'ekue hardín de Edénpe ndaha'éi ombyaíva pe py'aguapýnte. Oñekuestiona hetave mba'e iñimportánteva. Ñapensamína Satanás oporandu va'ekuére Évape. Ojapo peteĩ porandu naisentidoietéva. Siérto piko Ñandejára oproiviha pendehegui pe'u entéro umi yvyramáta oĩvagui ko hardínpe? Ajépa naisentidoiete la oporandúva. Péro ojapóvo ko porandu, ontendekase Évape Jehová naiñintensionporãiha hína. Ha'e naimba'eporãiete voi ha hi'arive iñembyahyireko. Nome'ẽi Adán ha Évape la añetehápe okorrespondéva chupekuéra. Ha Satanás ojapo ótra kósa igravevéva. He'i, Peẽ ni mba'evéicharõ napemanomo'ãi. Añetehápe la he'íva hína, Jehová ijapu peẽme. Ajépa ivaiete la he'íva hese. Ni ndajaroviaséi Eva nodefendéi hague Jehovápe. Opensa porãmi rire he'iva'erãmo'ã chupe ra'e, Péro nde piko máva? Che ningo ndoroikuaái, núnka ndorohecháiva. Che aikuaa porã che Túa imba'eporãitéva Jehovápe. Péro ndojapói péa, ha'e oapoja Satanáspe. Mba'épa ojapóta Jehová? Ñamoĩ peteĩ ehémplo, eñeimahinami peteĩ persóna ouha ha ndeakusa enterove rovake. He'i nderehe ndejapuha ha oñepyrũ oñe'ẽvaipaite nderehe. Mba'épa ejapóne? He'ukátapa chupe uno ijuru rupi? Ndopytaporãmo'ãi ejapóramo upéva aje. Upéva ndohechaukamo'ãi pe persóna ndorekoiha rrasón. Osea ndohechaukamo'ãi pe persóna oimépa ijapu térã nahániri. Mba'éicha esolusionáta ko provléma? Ikatu epresenta nde káso peteĩ trivunálpe. Upépe pe hués renondépe, pe persóna ikatu opresenta oimehaichagua pruéva orekóva ne kóntrape. Nde katu ikatúta epresenta testígo oñe'ẽva nde favórpe, ohechaukáva nde nandejapuiha. Ipahápe pe trivunálpe ojedesidíta mávapa ha'e kulpávle ha mávapa no. Ko ehémplo jahecha va'ekue ojogua pe provléma oñepyrũ va'ekue Edénpe, ha'ete avei peteĩ káso hudisiál. Mba'épa ojapo ra'e Jehová? Ha'e ningo iñarandueterei, oheja ohasa pe tiémpo oñesolusiona hag̃ua pe káso. Opermiti Satanáspe oreko oportunida ogoverna hag̃ua yvyporakuérape ha'e oipotahaichaite. Péro al mísmo tiémpo, oporohayhueterei rupi ome'ẽ esperánsa Adán familiarépe. Ñanemandu'ápa la he'íva Génesis 3:15-pe, Ouva'erãha pe kuña familiare, térã imembykuimba'e, ha ha'e osolusionambaitéta umi mba'e vai pe Diablo ojapova'ekue. Avei osalváta yvyporakuérape pekádo ha ñemanógui. Mba'épa ojapo hína ra'e Satanás oñeme'ẽ guive chupe oportunida ogoverna hag̃ua? Itavyete oipotágui ojeadora chupe, oipota umi hénte oñesũ henondépe ha orrekonose ha'eha Idiós. Avei osegi ijapu ha oporombotavy oreko hag̃ua umi héntepe ipoguýpe. Ha ko'ýte ko'ág̃a rupi otimbopa hína ipochyetereígui, pórke oikuaa sa'ipaitémaha la itiémpo. Ha'e oiko omboliga umi héntepe ndocha'éi hag̃ua entéro oñemoĩvare Jehová ykére. Ñapensami ko'ág̃a peteĩ porandu iñimportántevare. Ñande jaikóramo jepe ko múndo oĩvape Satanás poguýpe, ikatúpa siérto púnto peve jaiko py'aguapýpe Ñandejárandi? Ñande ñambohovái heta pruéva ijetu'úva, oĩ mba'asy, provléma ekonómiko, persekusión, desástre naturál. Ikatúpa aunke séa michĩmi jepe ñandepy'aguapy? La rrespuésta jatopa jey la Bíbliape. Ko vuéltape jahekamíta oñondive Segunda kárta a los Corintios capítulo uno. Segunda a los Corintios capítulo uno, versículo tres ha cuatro. Toñembotuicha Ñandejárape, ha'éva ñande Ruvicha Jesucristo Túa, ha'e ningo peteĩ Túa ñanderayhúva ha ñandeporiahuverekóva, ha peteĩ Dios ome'ẽva konsuélo umi héntepe ohasáva opaichagua situasión vaíre. Ha'e ñanekonsola jahasa jave opaichagua provlémare. Péicha pe konsuélo jarresivíva Ñandejáragui ikatu jaipuru ñakonsola hag̃ua avei umi ohasávape opaichagua provlémare. Iporãitépa la he'íva ko'ápe, ajéa? Mba'épa ñanembo'e? Jehová oikuaa porã entéro situasión ñande jahasáva. Ha'e oñandu ñande dolór. Ha'e ñanepytyvõse, ha'e ningo ñanderayhu ha ñandeporiahuvereko. Péro ñande jaikuaa porã avei ko'ag̃aite Jehová nosolusionamo'ãiha entéro ñane provlemakuéra. Mba'ére? Pórke ko tiémpo oñeme'ẽ Satanáspe ogoverna hag̃ua ha ohechauka hag̃ua oimépa irrasón. Ha jaikuaa umi provléma oĩva ko múndope ha'eha Satanás káusa. Upévare nañaha'arõi Jehová ointerveni ko'ág̃a ha oñepyrũ osolusiona umi provlemakuéra, péicha oipytyvõta hína Satanáspe. Péro og̃uahẽta chupe itúrno, Satanás oñehundíta ha entéro umi provléma opáta upérõ g̃uarã. Jehová situasión ojogua peteĩ túa orekóvape ita'ýra oha'ãva peteĩ karréra puku. Pe túa ohecha hína ita'ýra odiparaha pe karréra ha ohechakuaa oñepyrũha ikane'õ. Ohecha algúno ojapoha trámpa, ndosegiriha umi rrégla. Ohótapa itúa oike pe karrérape ha odipara ita'ýra vése, térã oipytyvõta chupe odipara hag̃ua? No, umi rrégla nopermitíri upéva. Péro ikatu omokyre'ỹ ita'ýrape he'ívo, Ani eñentrega che ra'y, sa'íma ofalta, eho atu hese. Jahecha haguéicha pe téxtope, Jehová ojapo avei péicha lénto ñanderehe. Pe téxto he'i Jehová ñanemokyre'ỹ ha ñanekonsolaha. Mba'éicha ojapo upéa? Ome'ẽ ñandéve py'aguapy Iñe'ẽ rupive, ijespíritu sánto rupive ha ñane ermanokuéra ñanderayhuetéva rupive. Ko'ág̃a jahechamíta peteĩ vidéo iporãitereíva, ohechaukáva mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ jahasa jave umi pruévare. Jaiko hína umi tiémpo ijetu'úva ha ipeligrosoitereívape. Heta hénte operdéma la esperánsa. Ñande jaservíva Jehovápe jareko avei provléma. Oĩ operdéva hóga, hasykatúva, térã omanóva anga chugui peteĩ ohayhúva. Oĩ ohasáva situasión ijetu'uetereíva, térã ohóva kárselpe ojerovia rupi. ñane provlemakuéra ojoguaiterei Job ohasava'ekuépe. Ko kuimba'e ifieletéva oñeñanduva'ekue yvýre ha upévare he'i, Mba'ére piko namanóira'e anasére? Ikatu oime jahasámara'e peichagua situasiónre. Péro, mba'érepa ndajaperdéi la esperánsa? Pórke káda pruéva jahasávape jarresivi Jehová ajúda. Por ehémplo, ha'e ome'ẽ ñandéve ñaikotevẽva jaikove hag̃ua. Ñaikotevẽva javy'a hag̃ua. Ha ñaikotevẽva jajerovia hag̃ua. Jehová ndoipe'áiramo jepe ñandehegui ko'ág̃a entéro umi provléma, jaikuaa ha'e rupive ikatuha ñaaguanta. Péro ko'ẽrõitéma umíva opytáta tesaráipe. Umi hembiapo porãva ojerure ajúda Jehovápe ha ha'e oipytyvõ chupekuéra. Ha'e osalva umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Ko univérso tuichakuére ne'ĩra oĩ py'aguapy, péro ikatúma jaiko py'aguapýpe Ñandejárandi. Ko'ág̃a jahechamíta pe segundo porandu. Mávapa omoĩ jeýta py'aguapy ko univérso kompletoitépe? Jahecháma kuri mávapa ñañe'ẽrõ kuri Génesis 3:15 re, pe primera profecía bíblica. Pépe oñemensiona pe kuña familiarépe. Péa hína Jesucristo, pe Príncipe de Paz. Ha'e hína la prinsipál omoĩ jeýtava py'aguapy ko univérsope. Ko'ẽrõitéma, ha'e oprosedéta Satanás ha imúndore ha ohundietéta chupe, ha mbeguekatúpe omoĩ jeýta ohóvo py'aguapy ko univérso kompletoitépe. Péro mba'érepa ikatu ñaime segúro Jesús ko'ẽrõitéma ojapotaha upéva? Isensíllo la rrespuésta, pe situasión vaiete oĩvare ko múndo tuichakuére. Ñande jerére oiko hína hetaiterei mba'e ohechauka porãva ke Jesús ko'ẽrõitéma okumplitaha umi mba'e opromete va'ekue ñandéve. Mba'érepa ja'e upéva? Vuéno, jaleemína oñondive pe profesía ikonosidoitéva oĩva Mateo kapítulo 24-pe. Mateo kapítulo 24, versíkulo 3. Ñanemandu'áke upérõ guare umi apostolkuéra oporandu kuri Jesúspe peteĩ mba'e iñimportánteva. Pe porandu oĩ pe segunda pártepe ko versíkulo 3-pe. Eremína oréve, araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla hag̃ua nde reimemaha orendive ha pe fin oupotaitémaha? Segúro penemandu'a upe rire Jesús ome'ẽ hague peteĩ lísta, omombe'uhápe ohóvo mba'emba'épa oiko va'erã umi ára pahápe. Omensiona gérra, yvyryrýi, avei ñembyahýi ha opaichagua epidémia. Entéro mba'e oñekumpli hína ko'ág̃a, ñande resa renondépe, ha ndaha'éi upévante, Mateo 24:14 he'i avei ojepredikava'erãha umi notísia porã. Péro algúno ikatu oduda lénto ha opensa hikuái umi gérra ningo siémprente voi oĩ, ymaite guive, ha umi yvyryrýi ha ñembyahýi oĩ va'ekue voínte siémpre diferénte épokape. Mba'éicha upéicharõ ikatu ñaime segúro ko profesía oñekumpliha ko'ág̃a, ha Jesús ko'ẽrõitéma outaha ohundiete hag̃ua opa mba'e vai? Vuéno, ñamoĩmi peteĩ ehémplo. La majoría jareko távlet térã komputadóra. Jaipurúta jave ñande dispositivo, mba'épa lo primero jajapo va'erã ñamyendy rire? Normalmente ñamoĩ va'erã ñane contraseña. Ha ñañatende va'erã ñamoĩ va'erã káda létra ha káda número hendaitépe. Osino ndoikomo'ãi ñandéve ha ndaikatumo'ãi jaipuru. Ko'ág̃a rupi, iñimportánte jareko peteĩ contraseña iseguro porãva. Ñamoĩ chupe ne contraseña orekoha 24 létra ha número idiferénteva. Péa iseguro porã ajéa. Ijetu'uléntota la álgien omoĩmoĩnteramo kualkiér létra ha número ha oadivina ne contraseña ha odesblokea mba'e ne komputadóra. Péro mba'ekevére oreko kóva la Jesús he'i va'ekuére. Jahechami jeýna Mateo capítulo 24, versículo 3. Upépe Jesús noporandúi mba'épa hína umi señál, síno mba'e señál. Peteĩ contraséñaicha. Peteĩ señál. Peteĩ contraséñaicha, ko señál oreko diferénte párte. 24 párte voi oreko. Vuéno, anteve oĩmimíramo jepe gérra, ko'ág̃a entéro mba'e ojepredesi va'ekue oñekumpli oñondivepa al mísmo tiémpo. Ikatu ja'e hesakuaitépe oĩha pe kontraséña pe profesiapegua. Ñamañánte va'erã ñande jerére térã jahecha umi notísia, ha japillátama ke umi mba'e Jesús he'i va'ekue ko'ág̃a oñekumpliha. Pe fin apetéma oĩ. Ikatu ñakompara avei pe profesía peteĩ ógare. Primerorã jarekopaiteva'erã umi materiál ha káda párte ñaikotevẽtava. Upéi káda kósa oĩma hendag̃uáme. Ipahápe jahecháma upe óga. Peichaite avei jahechava'erã pe profesía Jesús ome'ẽva'ekue. Sa'íma, sa'ietereíma ofalta Jesús oprosede hag̃ua ko múndore. Péro sapy'ánte ikatu ñapensa, Buéno, upévako ja'aretereíma jaikuaa hague. Ha siérto, hetaiterei tiémporema ningo ñaha'arõ. Péro péa ni mba'evéicharõ nde'iséi ndajaikoiha hína umi ára pahápe. Ikatu ñamoĩ ótro ehémplo. Ñamoĩ chupe reho va'erãha aeropuértope. Ehóta heka ne héntepe térã peteĩ ne amígo oúva ótro paísgui. La majoría umi aeropuértope ndaikatúi reike pe písta oguejyhápe umi avión ha epyta eha'arõ upépe. Umi segurida nanderejamo'ãi. Mba'e la ojejapóva jepi? Eg̃uahẽvo pe aeropuértope, eike peteĩ lugár oĩháme heta hénte ha oĩ atyraite monitór térã téle. Mba'e informasión oñemoĩ jepi umi pantállape? Por ehémplo he'i pe avión osẽma hague. Tardemie katu oavisa jepi mba'e órapa og̃uahẽta. Upéi he'i pe avión oaterrisáma. Upéi ojepreparamaha omboguejy hag̃ua umi pasahérope. Ipahápe odesembarkáma hikuái. Nde, nde ja eñemosionaitereíma voi. Nde nderehecháiti pe avión, ni nderehechái gueteri ne amígope. Péro umi informasión rehecha va'ekuére umi pantállape, nde reĩ segúro rehechátamaha chupe ag̃aite. Ha degolpete umi okẽ ojeavri ha umi hénte oike oúvo, ha ko'ág̃a repopo'ipáma voi pórke hasypeve rehecháta la ne amígope. Ko situasión ojoguaiterei ñapensávo umi ára paháre. Heta mba'e ndajahecháiva oikóma kuri, péro jahecha pruéva ohechaukáva oiko hague. Ha jaikuaa porã mba'épa oikóta ko'ẽrõite. Jesús, umi ánhel ha umi 144 mil ohundietéta ko múndo aña. Ha mbeguekatúpe omoĩ jeýta py'aguapy ko univérso kompletoitépe. Ajépa iporãite ñane esperánsa! Ko'ág̃a jahechamíta pe tercer porandu, Mba'e ojejapo va'erã oĩ jey hag̃ua py'aguapy ko univérsope? Mba'épa ojapo va'erã Jesús? La ojapótava ikatu jadividi mokõi pártepe. Primero, oipe'a ko'águi Satanáspe ha umi ombyaívape pe py'aguapy. Ha segundo katu, omyatyrõmbaite umi perhuísio Satanás ojapo va'ekue. Peteĩ kuríta ndaha'emo'ãi sufisiénte. Ha'etéta ñamo'ãséva peteĩ erída igráveva peteĩ kurítapente. Upévare ndaha'emo'ãi sufisiénte onohẽnte ko'águi umi iñañávape. Ojapo va'erã tekotevẽva ikatu hag̃uáicha okuera umi hénte ha ko yvy kompletoite. Péichamante osolusionaitéta entéro perhuísio Satanás ojapo va'ekue. Ñapensamína sapy'aite la Jesús ojapótavare. Primero, oipe'apaite va'erã umi oñemoĩvape py'aguapýre. Mba'éichapa ha'e ojapo upéva? Ñanemandu'a va'erã ndaha'éi álgo ojejapóva una vetépente. Jahekamína ñande Bíbliape lívro de Apocalipsis. Pépe jahecháta ojejapoha por párte. Oĩ párte Jesús ojapómava ha oĩ kósa ojapótava amo gotyove, ikatu hag̃uáicha oipe'aite enterove oñemoĩvape py'aguapýre. Pehekamína por favór Apocalipsis capítulo 12 ha jaleéta versículo 9. Apocalipsis 12. Katuete penemandu'a, ko pártepe oñeñe'ẽha hína Jesús oñenombrárõ guare Rréi yvágape, oñepyrũrõ guare ha'e ogoverna, áño 1914-pe. Ha versículo 9-pe oñemombe'u mba'épa ojapo Jesús oiko riremi chugui rréi. Jaleemína. Upévare oñemombo ko yvýpe pe dragón guasúpe, ha'éva hína pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás. Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe. Oñemombo chupe ko yvýpe, ha hi'anhelkuérape oñemombo avei hendive. Pepillápa pe palávra ojerrepeti jey jeýva, Oñemombo chupe. Jesús nde'íri kapeluro'ópe, Bueno, Satanás, Sera ke nde ndaikatuichéne eva pe yvýpe? Péro ndaipóriko apúro, ág̃a ija vovénte ikatu reho. No, oñemombo chupe ko yvýpe. Péva omombarete ñande jerovia. Ñaĩ segúro Jesús oreko hague pe autorida ha podér omosẽ hag̃ua chupe yvágagui. Ha jarekóma peteĩ idéa mba'épa oikóta hese ko'ẽrõite ko yvýpe. Satanás ha idemoniokuéra ko'ág̃a oiko hína ko yvýpe, ha ikausakuérare oiko hetaiterei mba'e vai. Péro mba'épa Jesús ko'ẽrõite ojapovéta ohundiete hag̃ua umi oñemoĩvape pe py'aguapýre? Jahekami ko'ág̃a ótro kapítulo oĩva Apocalípsispe. Ko'ág̃a kapítulo 19. Apocalipsis capítulo 19, ha jaleéta versículo 19 guive versículo 21 peve. Péro jalee mboyve amensionase peẽme álgo. Ko'ápe oñeñe'ẽ umi organisasión polítika rehe, umi rréire ha umi oñemoĩva Jehová ha Jesús Rréinore. Ko'ápe ojerreferi hag̃ua hesekuéra oñemoĩ animál ñarõ. Oñeñe'ẽ hína umi organisasión oñemoĩvare pe py'aguapy kóntrape. Jahechami la oikóva hesekuéra. Ha ahecha pe animál salváhe ha umi rréi yvy arigua ha ijehersitokuéra oñembyatyha oñorairõ hag̃ua pe kavaju arigua kóntrape ha ijehérsito kóntrape. Pe kavaju arigua Jesús hína. Ha pe ohóva pe kavaju ári ojagarra pe animál salváhepe ha pe proféta japúpe, upe ojapóva umi señál pe animál salváhe renondépe, ombotavy hag̃ua entéro umi orresivi va'ekuépe pe animál salváhe márka ha oadoráva ha'angápe. Ha oikove aja gueteri pe animál salváhe ha pe proféta japu, ha'e opoi chupekuéra pe lágo oĩháme tatarendy ha asúfre. Entónse, mba'épa oikóta umi organisasión polítika oñemoĩvare Jehová ha Jesús kóntrape? Ojepoíta chupekuéra tatarendýpe. Ha mba'épa oikóta umi ótro oñemoĩvare Jesús ha Irréinore? Jaleemína versíkulo 21. Pépe he'i, Péro umi rréi ha ijehersitokuérape ojejuka pe espáda pukúpe, pe osẽva pe kavaju arigua jurúgui. Ha entéro umi guyra ho'u umi te'õngue hyg̃uatãha meve. Ko jaleéva angete iñinteresanteterei. Ñanepytyvõ ñantende hag̃ua peteĩ mba'e, ke enterove hénte oñemoĩva Jesús kóntrape, oñehundíta Armagedónpe. Péa hína ótra kósa Jesús ojapótava oĩ hag̃ua py'aguapy ko univérsope. Primero, Satanáspe oñemosẽ kuri yvágagui. Ha segundo, Armagedónpe, enterove persóna oñemoĩva Jesúsre ha orrechasáva igoviérno, oñehundietéta pára siémpre. Péro ofalta ótra kósa, jahechamína ko'ág̃a Apocalipsis kapítulo 20. Kapítulo 20, versíkulo 1 al 3. Ahecha peteĩ ánhel oguejýva yvágagui ha ipópe oreko pe yvykua pypuku lláve ha peteĩ kadéna guasu. Ha'e ojagarra pe dragónpe, pe mbói ypykue ha'éva Diablo ha Satanás, ha oñapytĩ chupe mil áñore. Ha ko'ápe oĩ jeýma ñande palávra, omombo chupe pe yvykua pypukúpe, upéi omboty pe yvykua ha osella. Péicha ojapo anive hag̃ua pe dragón ombotavy umi tetãnguérape opa peve umi mil áño. Upe rire ojepoíta chugui peteĩ tiémpo mbykymíre. Mba'épa ontendeka ñandéve ko téxtope he'íva? Jesús por párte ojapo ohóvo la tekotevẽva ohundiete hag̃ua enterove oñemoĩvape py'aguapýre. Satanás ha idemoniokuérape oñemombo ko yvýpe. Armagedónpe oñehundíta enterove naiñe'ẽrendúivape. Upéi katu, Satanás ha idemoniokuérape mil áñore oñemombo pe yvykua pypukúpe, peteĩ kársel joguaha. Entónse pearãvete la Jesús ojapóva, omorrepuntapaite umi oñemoĩvape py'aguapýre. Upe moméntope oñepyrũta pe goviérno de mil áño oñemensionáva la Bíbliape. Upépe Jesús ha umi 144 mil ogovernáta ko yvy. Péro mba'épa oikóta umi mil áño aja? Umi provléma ári noñemoĩmo'ãi peteĩ kurítante, oñesolusionaitéta. Jesús omongueraitéta yvyporakuérape ha ombopyahu jeýta ko yvy. Ñamañamína mba'éichapa upéva oñemyesakã peteĩ téxto jaleéma va'ekuépe. Jahekami jeýna, Primera de Juan, capítulo 3, versículo 8. Ñanemandu'a va'erã pe primera pártepe ojexplikaha iñepyrũme ojeperde hague pe py'aguapy ko univérsope. Pórke peteĩ ánhel, upéi oñehenóiva chupe Satanás, opeka kuri. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa he'i pe segunda párte pe versíkulope. Upévare Ñandejára Ra'y ou va'ekue, ma'erã ou? Ohundi hag̃ua pe Diablo rembiapokue. Impresionánte la Jesús ojapóva. Ndaha'éi ohundítavante umi oñemoĩvape pe py'aguapýre, síno ohundíta avei pe Diablo rembiapokue, osea entéro mba'e vai ojapóva ogoverna guive hetaite tiémporema ko múndo. Opaichagua mba'e vai, sufrimiénto, ñemano, umíva ha'e ohundipaitéta, mbeguekatúpe yvyporakuéra okueráta. Jesús oñepyrũma ohundi pe Diablo rembiapokue ontregárõ guare hekove perfékto rreskáteramo. Mediánte upéa, aunke ndaha'éiti la kompletoite, ikatúma jaiko py'aguapýpe Ñandejárandi ha umi ótrondi. Ikatu jajerure oñeperdona hag̃ua ñande pekádo Jesús sakrifísio rupive. Péro pe Rreinádo de Mil Áño aja, Jesús ojapóta hetaiteve mba'e. Jahechamína mbohapy mba'e ojapótava. Osolusionáta opaichagua perhuísio. Umi sikatrís opyta va'ekue gérra, mba'asy ha ñembyahýi káusare, umíva odesaparesepaitéta. Inklusíve ohundíta pe ñemano, omoingove jeývo umi omano va'ekuépe. Avei ha'e ohundíta pe pekádo. Ha mbeguekatúpe yvyporakuéra ohupytýta perfeksión. Ke promésa neporãmba jepéa! Opa mba'e vai opytátama tesaráipe. Ha opa rire umi mil áño, mba'éichatapa upérõ ko yvy? Ha'éta peteĩ paraíso, pe Jehová oipotahagueichaite iñepyrũme, peichaitéta. Jesús, ha'éva pe Rréi Ñandejára goviernopegua, ja ohundipaitétama pe Diablo rembiapokue. Sera ke upe moméntope ja oĩtama py'aguapy ko univérso kompletoitépe? No, ne'ĩra gueteri. Mba'ére? Pórke oikóiti va'erã peteĩ mba'e. Jalee jeýta peteĩ téxto, Romanos 16, péa jaleéma kuri iñepyrũme. Ápe jahecháta mokõi mba'e idiferentetéva oĩha konektádo oñondive. Romanos 16, versíkulo 20. Ko'ẽrõite Ñandejára ome'ẽva py'aguapy ome'ẽta peẽme autorida pembochipa. oñembojepe hag̃ua Satanáspe. Pehechakuaápa mba'épa oiko va'erã? Oĩ hag̃ua py'aguapy ko univérsope, tekotevẽmante oñehundiete Satanáspe. Ko univérso kompletoitépe oĩta py'aguapy Satanáspe oñehundi rire ae. Péro, mba'e mba'épa oiko va'erã Satanáspe oñehundi mboyve? Aje'i jaleéma haguéicha Apocalípsispe, Satanás osẽ jeýta pe yvykua pypukúgui, pe kársel joguahágui. Ha'e orekóta oportunida ombotavy hag̃ua umi oikóvape ko yvy ape ári upe moméntope. Umi omoirũva Satanáspe oñehundietéta pára siémpre. Ha Satanáspe avei oñehundietéta pára siémpre. Péro mba'épa oikóta umi persóna iñe'ẽrendu ha ifiélvagui? Jahechamína mba'épa he'i la Biblia. Jahekami lívro de Romanos, Romanos ocho, versíkulo 21. Romanos 8:21. Ñandejára kreasión ndoikovéitama pekádo ha ñemano poguýpe, síno oikóta chuguikuéra Ñandejára ra'y ha oguerekóta hikuái pe liverta ijojaha'ỹva. Mba'épa he'ise upéva? He'ise ke upe moméntope, enterove ko múndope oĩta Jehová família apytépe. Enterovéa, yvága ha yvýpe, ha'éta peteĩ famíliante. Ñaiméta unído ha jaadoráta Jehovápe ha'e oipotahachaite. Ke impresionánte, ajépa! Oĩve piko ótra vendisión ojedisfrutátava a medída ke oñemoĩ jey ohóvo pe py'aguapy ko univérsope? Jesús ogoverna aja umi mil áñore oĩta heta vendisión iporãitereíva. Umi persóna iñe'ẽrendúva Jehová ha Jesúspe, odisfrutáta umi mba'e oñemombe'úvagui lívro de Sálmope, pe oĩva Salmo 72-pe. Jahekamína upéva. Salmo capítulo 72. Iñinteresánte la ko'ápe ojeprofetisáva. Oñe'ẽ hína umi vendisión porãite ojehupytýtavare umi mil áño aja. Oñepyrũvo he'i oñeñe'ẽha Salomón rehe. Upéicharõ, ko profesía ñepyrũrã oñekumpli kuri Salomón tiémpope. Péro Jesús he'i kuri ha'e tuichaveha Salomóngui. Upéicharõ, ko profesía oñekumpli va'erã avei umi mil áño aja. Jahechamína mba'épa he'i pe py'aguapýre. Jaleéta versíkulo uno, versíkulo cuatro peve. Ñandejára, embo'éna pe rréipe umi nde léi. Ehekombo'éna pe rréi ra'ýpe mba'épa pe hustísia. Péicha ha'e odefendéta nde puévlope ha ojapóta hustísia hesehápe. Ohecháta ojehusga porã hag̃ua umi imboriahumívape. Umi montáña togueru py'aguapy umi héntepe. Ha umi sérro togueru hustísia. Pe rréi todefende umi hénte umíldepe, ha ani opermiti ojehu mba'eve umi imboriahúva famíliape. Iporãiterei ko promésa. Péicha ojeikóta umi mil áño aja. Satanás ogoverna rupi oĩ imboriahúva, osufríva ha ndorekóiva avave odefendeva'erã chupekuéra. Péro Jesús goviérno poguýpe okambiaitéta la oiko lája hikuái. Jaleemína ko'ág̃a versíkulo 12 al 14. Upépe oñemombe'uve ñandéve mba'épa Jesús ojapóta. Versíkulo 12 oñepyrũ he'i ñandéve, Umi imboriahúva ningo ojerure asy ajúda, ha ha'e katuete osalváta chupekuéra. Avei oipytyvõta umi iñumíldevape ha umi ndorekóivape avave odefende va'erã chupekuéra. Ha'e oiporiahuverekóta umi hénte umíldepe ha umi imboriahúvape, ha katuete osalváta chupekuéra. Heta hénte osufri umi governánte iñañáva poguýpe, péro pe rréi osalváta chupekuéra. Umi hénte rekove ningo ovaleterei chupe g̃uarã. Térã pe nótape he'iháicha, umi hénte ruguy ovaleterei chupe g̃uarã. Normálmente la Bíbliape tuguy he'ise avei ñande rekove. Upéicharõ, káda persóna rekove ovaleterei Jesúspe g̃uarã. Iporãite ajépa! Mba'éichapa ojeikóta umi mil áño aja? Ko'ág̃a jaguevi'imíta, jaháta versíkulo cíncop-pe, ha pépe jahecháta mba'éichapa ojedeskrivi pe py'aguapy oĩtava oparupiete ko yvýpe. Iporãiterei la ojedeskrivíva ko pártepe. Versículo 5 guive he'i lo siguiente, Pe kuarahy oĩháicha opa ára g̃uarã, osea he'ise pára siémpre voi, ha pe jasy oĩháicha pára siémpre, upéicha avei Ñandejára umi hénte nderrespetáta opa ára g̃uarã. Pe rréi ojapótava iporãitereíta, ojoguáta pe ama mboykuévape kapi'ipe ojekopiparamóva, ojoguáta pe ama omohe'õvape pe yvy. Pe rréi ogoverna vove, umi ihústovape oho porãta. Pe jasy ningo siémpre oĩta, upéicha avei oĩta py'aguapy opa ára g̃uarã. Ajépa ojedeskrivi porãiterei mba'eichaitépa ojeikóta oparupiete py'aguapýpe Jesús ogoverna aja umi mil áñore. Péro upéi opáta umi mil áño. Mba'épa oikóta opa rire umi mil áño? Ñaanalisáta peteĩ párte de la Biblia pendegustaitereítava, Primera a los Corintios, capítulo 15. Jahekamína oñondive. Jaleéta ha jahecháta jahávo mba'emba'épa oikóta pe rreinádo de mil áño opa rire. Pe párte ñaanalisátava ha'e hína Primera a los Corintios 15, 24 al 28. Versículo 24 guive he'i, Upe rire ipahaitépe Cristo ontregáta pe Rréino Ñandejárape, ha'éva hína Itúa ha Ijára. Ojapóta upéva ohundipaite rire entéro goviérno, autorida ha podér. Ha'e ogoverna va'erã Ñandejára omoĩ meve ipyguýpe entéro umi iñenemígope. Ha ñane enemígo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano. Ñandejára omoĩ Cristo pyguýpe entéro mba'e. Péro oje'évo oñemoĩ hague entéro mba'e ipyguýpe, nde'iséi Ñandejára oñemoĩha ipyguýpe. Pórke Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue Cristo pyguýpe entéro mba'e. Péro Ñandejára omoĩ rire entéro mba'e Ita'ýra poguýpe, upéi pe Ta'ýra oñemoĩta avei Ñandejára poguýpe. Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue entéro mba'e pe Ta'ýra poguýpe. Upéicha Ñandejára añoite upe ogovernátava entéro mba'e ári. Mba'épa omombe'u ñandéve ko'ã versíkulo oikotaha umi mil áño rire? Ñamañami jeýna versíkulo 24-re. He'i upe rire ipahaitépe. Ko'ápe noñeñe'ẽi pe fin rehe, Armagedón rire, síno pe rreinádo de mil áño opa rire. Ha opa rire umi mil áño, mba'e mba'épa ikatu ja'e opataha avei? Vuéno, Jesucristo goviérno opáta avei upérõ. Opátama avei pe pekádo, upévare natekotevẽmo'ãvéima pe rreskáte, peteĩ mediadór ni saserdósio. Ha versíkulo 26 he'i, Ha ñane enemígo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano, osea umi sepultúra ñanandítama. Umi omano va'ekue Adán pekádo káusare jaikove jeýtama. Enterove yvyporakuéra ohupytýtama perfeksión, pórke pe pekádo ndaiporivéitama. Upe moméntope, oikóta peteĩ mba'e impresionánte iporãitereíva. Mba'épa upéva? Jaha jeýna pe ñande diskúrso oñepyrũ haguépe. Ñañe'ẽ kuri pe provléma oñepyrũ va'ekuére pe hardín de Edénpe. Satanás el Diablo ojapo unas kuánta akusasión. Péa ha'ete omoñepyrũva peteĩ káso hudisiál oafektáva diréktamente Ñandejára Jehová réra. Satanás ontendeka Jehová ijapuha ha nogovernaiha mborayhúpe yvyporakuérape. Upe rire oakusa yvyporakuérape oserviha Jehovápe por interés. Oñeñe'ẽ vai Ñandejára rérare ha upe kuestión oñemyesakã ohóvo ko'ag̃aite peve. Heta vése Ñandejára ombotuicha héra, odefende pe derécho orekóva, ojekuaa porãiterei Ñandejára ñanderayhuetereiha, Satanás katu ipy'ahatã ha noponderái avavére. Ñande Ru yvagapegua ohechauka mba'eichaitépa ñanderayhu. Upéicharõ, opávo umi mil áño, pe káso hudisiál oafektáva ko univérsope opáma avei. Pe káso oñesolusionáma, ojekuaáma la verda. Mba'éicha? Vuéno, Jesús ogovernáma mil áño aja umi 144.000 ndive. Ko yvy ha'éma peteĩ paraíso, yvyporakuéra ndopekavéima, ha'éma perfékto, umi provléma oñesolusionáma. Og̃uahẽvo ko moménto, mba'épa ojapo Jesús? Osegítapa Satanás ehémplo ha he'i, Oikoite ko ñande traváho umi mil áño aja? Jahejáta entéro mba'e oĩhaichaite ha jasegíta ñagoverna ñande. Nahániri, jaleéma kuri la ojapótava. Og̃uahẽvo ko moménto oiko álgo iporãiterei rasáva ko káso hudisiálpe. Jesús ontrega jey Itúape pe Rréino. Jesús oñemoĩ Jehová goviérno poguýpe, ha ha'ete he'íva Itúa ohayhuetévape, Nde siémpre ne rrasón kuri. Peteĩ inhustísia ningo entéro mba'e rehasa va'ekue che Ru. Satanás ijapueterei. Upérõ entéro yvyporakuéra, Jesús ha umi 144 mil oñemoĩ Jehová goviérno poguýpe. Ojehechaukáma mávapa oreko derécho ogovernávo ko univérso. Jehová ogovernátama direktoite yvyporakuérape. Oĩtamapa py'aguapy ko univérso tuichakuére upe moméntope? Nahániri, pórke oikóiti va'erã peteĩ mba'e. Satanáspe ojelivera va'erã pe yvykua pypukúgui, pe kárse joguahágui, ha orekóta oportunida ombotavy hag̃ua algúnope. Mba'épa oikóta chuguikuéra? Jehová ndorekomo'ãi ni peteĩ ovligasión he'ívo, Vuéno, jaavríta ótro káso hudisiál, síno pepete oñehundíta umi iñañávape. Ha mba'e oikóta umi ótro yvyporakuéragui? Oikóta chuguikuéra Ñandejára família teete, ikatútama oñe'ẽ direktoite Jehovándi hikuái, herakuéra ojeskrivítama pe lívro de la vídape. Oikótama hikuái pára siémpre peteĩ hardín neporãvape. Ñapensávo ko'ã promésa porãite ko'ẽrõite oñekumplítavare, jahechami pe último vidéo ko asambleapegua. Jahecháta umi vendisión ojedisfrutátava umi mil áño aja ha upe rire. Jahecha aja ñahendúta avei pe músika pyahu japurahéitava opávo ko asambléa. Resufrírõ jepe hetaite mba'e, Jehová nembopy'aguapy. Ne nderedudái Jehová ndeajudaha, ha'e ne amígo tee. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Oguerúta Jesús py'aguapy yvága ha yvýpe voi. Ha primera vez jaikóta peichaite vy'ápe ha en unidad. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa. Iporã lája pe músika aje, ha mba'eichaitépa ñanemokyre'ỹ pe vidéope ojekuaáva. Ermanokuéra, ajépa hetaite mba'e porã jadisfruta ko asambleahápe. Jadesidíkena jasegi jaiko py'aguapýpe. Jaheka pe py'aguapy teete, ani pe gua'únteva. Péicha jadisfrutáta heta vendisióngui. Ikatúta jaiko py'aguapýpe Ñandejára Jehovándi. Ikatúta jaiko avei py'aguapýpe ñande rapichakuérandi. Ñandepy'aguapýta ñande voi, ñañeñandúta segúro ha trankílo. Pórke jareko Ñandejára amista, Ñandejára ome'ẽva esperánsa. Pe esperánsa ñanepytyvõ jahecha hag̃ua amo gotyove jepe ñane provléma ko'ág̃a. Hi'ãitéma og̃uahẽ pe tiémpo ko univérso tuichakuére oĩtahápe py'aguapy. Ñaha'arõ aja upe tiémpo, Ñandejára ome'ẽva py'aguapy toĩ penendive ko'ág̃a ha pára siémpre. Grásiamante ermáno Jackson. Nde diskúrso ha ko aty guasu kompletoite tuichaiterei oreipytyvõ rojeroviave hag̃ua Jehová promesakuéra ko'ẽrõitéma oñekumplitaha. Pe Cuerpo Gobernante ha entéro família Betel ha ofisína de traduksión oĩva ko múndo tuichakuére rérape, roagradese pehecha haguére ko aty guasu 2022 pegua. Che ermanokuéra, ore ningo pohayhueterei káda únope. Ha rosegíta rojerure Jehovápe tome'ẽ peẽme pe py'aguapy peikotevẽva. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, japuraheimína oñondive peteĩ músika ohechaukátava mba'éichapa jaikóta Jehová omoĩ vove pe py'aguapy añetéva. Pe purahéi pyahu héra Pe quebranto opa potaite. Aje'i ñahendúmakuri, pepuraheipa rire ikatu peñembo'e káda uno peimehápe. Japuraheimína oñondivepa pe coro de la Watch Tower ndive pe purahéi pyahu. Resufrírõ jepe hetaite mba'e, Jehová nembopy'aguapy. Ne nderedudái Jehová ndeajudaha, ha'e ne amígo tee. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto opa potaite. Oguerúta Jesús py'aguapy yvága ha yvýpe voi. Ha primera vez jaikóta peichaite vy'ápe ha en unidad. Epensa reĩha paraísope ha nde py'aguapy. Ha oñondivepa siempre javy'a pe quebranto. la Hola. Mba'éichapa. Hola. Hola, Luigi. Hola a todos. Hola. Hola, Luisa. ¿Cómo andamos por ahí? Yuki. Hola, Carla. Hola, Carlita. Hola a todos los fotógrafos. Fuera, quiero una foto, por favor. Foto, foto, foto. Hola. Algunos están con la cámara apagada todavía. Cuando enciendan. La cámara, Luisa. No, porque siempre yo estoy con el otro y o me muevo y no me sacan la foto.